Ki leb tong ci kiyiko ki oko i bur. Cal tye dano madwong luwer pol gitye iye tye bene politician macalo dako pa General Otema MP Lamwaka tye bene Sylvia Awori ma tye but General Salim Saleh ki jo mukene. I kine bene tye cal pa Maria A. Ma aneno ka kancila mege tye iye bene. Mega caden muneno wa ci mako kom calle ma tye iye. Eni cal tye iye. Ci cal egi-ni cal madwong ma ginyuto mukene bene remo ma pud ma dyek tye i komgi. Man olok manyen. Ci dong lworo tye bot jo ma gitiyo tic kwede i komgi. Lworo tye matek ni kitimo ki ngo. Ci ma wan oketo Maria ka lok, Maria wek en bene pe eniang gin ango ma otimme, pien wa en bene calle tye iye. Dok kinongo wi dyegi i bur acel acel kinongo wi dyegi aryo ki romo acel ma bur eni gubedo gin adi? Abiro. Kinongo cal lawiye tye iye. Ka ma kitongogi obedo kong cok 20. Ci Maria waco gin ma tye i bur eni, Cwak lee egi-ni cwak lee macon. Ento cal eni ki remo ma tye iye remo ma ngo? Manyen. Ci dong, en wacci en pe ngeyo. En dong calo ngat mo atir atir gin mo woko i kome, nyo kitye ka keto fitino i kome. Gin ma ladit Bosmic otimo otito ma en aye obedo macalo won Maria i lok me wer, ma en aye bene ocoyo Maria ka wer bot jo me Nile Republic. Wacci ma Maria onongo tye nene ki peko ca mukene jamine tye ticce pe niang dano. Ci en wacci jami eni en nene tye ki en lwongo ni yamo ento i leb Acholi ma tye kilwongo ni jok ma tye i kome pien oa ki bot daane ci obedo ka yelle kare malac wek obed won Maria tye ka winyo ne. Sora pe atye pud sora. En owacci, Jok en obedo ka yeli, en lwongo ni yamo, ento i leb Acholi mere tye matir kilwongo ni jok. Obedo ka yeli en onongo pe mito lok eni. Ento lacen dong kibedo ka tic i kome. Ngat obedo tic kome ti wa awac en aye okonye pien gin eni onongo miye peko matek adada keto kwone mading ci dong ma kityeko ki tiyo tic dong en dong kombeddi tye maber tye winyo maber ki doki gin mukene ma otimo tiro En onongo kare mukene ki tic pa Maria eni dong en gicako wer Maria ci dong cito ka nyuto wer ki jami mukene ni dong gin gwoto Maria pien nongo gitye ka niang ngo ma tye ka timme kwede. Pien cawa kene timme tic keken ma pe giniang. En Maria bene ye ni onongo jami mukene ma obedo atimme, timme ma en pe bene en bene pe ngeyo ki atir. Ento ka dong en eco nyo gin mo ci iwinyo dano waco ni jami magi tye ada tim i kome. tye en aye lok me cal pa dano ma kicubo ki tong ma kiyiko ki ngom ma nongo remo tye iye. Eni jami ma pe ber. Miyo bwura ki peko cwiny dano. Pien in pe ingeyo jwi ka gitimo tic macol kumeno, nongo lokke ni to. Ka koni gwok an atye ka gonyone marac, watye ki ladit me ajwaka, en oweko an akelo lawuko, awaco abikelo ngat mo ma ngeyo tekwaro ki tic me ajwaka maber. En an akelo ladit okwona ca. Ladit okwona pe angeyo tin ma obedo i wi got ma pud watye i wi got kuca. An abedo i kin jo ma winyo lok. Nongo walwongo ka jami me macalo kit eni walwongo latin okwona ka konyone botwa. Ci wan wat ma ni kwede tye. Dok bene awaco ni nene tye ki dako mo ma obedo alur, alur obedo nyangkole nyangkole watiyo kwedgi onongo bene tye ki jok i kome adane ma obedo ka yelone bene ci abitere acwale pe atere acwale bot latin opong ma otiyo i kome latin nen calo tye maber. Wek man atito wek wunge ni ongon ki Lubanga, dok bene gin oweko en obino kany neno. Jo-ni gicito gineko dyang. Kare ma guneko dyang. Welle iromo konyo kwede dyang acel gin jeny. Obedo dyang acel. Okay. Wek alwonge ni dyang. Okay, aye pwony. Ki dyegi. Ki dyegi obedo adek. Okay. Gweno obedo bene adek. Kare ma gin dong gidwogo, gubedo rii ma romo cabit aryo ka gin ka gidong ni, Ee, calo agoba-ni, wan gin ma dok otimme can pe obedo gin maber. Maria kare mubino oneko dyange. Dok cal pa luwer tye iye, ki cal pa kancila bene gin ineno ci nen calo kiyiko cal-li oweny i dog dyang pien obedo ka rineo mukene kiyiko i wi dyel. Calo wek pingo gin eni cako timme kumeno ma naka en aye Acholi pud pe awinyo gin ma timme kumeno. Yo nge an atingo lok dok atingo amiyo ki kancila mi lok i tuc. Ento gin ma an aneno ma amoko cadenne i kom lok mulokke-ni, jami meno weng ma nongo kara en Maria ocito ocako nyutone iye, wabedo kacel ki luwene, ocako golo wacako nongo cal pa Bocbek gin tye iye. Bocbek tye ki cal abiro ma mege ma weng tye i yite ngom. Tony ma tye i mega kite bene weng kakare abiro-ni tye iye. Meno ngo mutimme? Wir gweno cal pa Tony bene tye iye ki cal pa jo mukene ma winyo waco-ni. Ci tam ma dong obedo tye ma wan waneno jami ki wangwa-ni. Pien lok pa Maria onongo myero otire pingo en eyiko cal pa joni eni. Ka meno waneno wacobo, wagwil caro i bur-ri, watone, an abedo tye, en abedo tyeko tone. Koni ma pere oweko gin eni pe timme weng, jo muneko dyang i komgi tye. Walam kit ma gubedo weng Maria obedo alam gin aye bitito an pe abitito i kom dog dyang ki wi dyangi ma Lok me bedo tye, an tye onongo watye ki lok mukene kadi eni tum gite man calo family ma kicato i ngom dong obedo family ma megwa ma koni gwok ca okene lapeny bene a ci kom lok en otimo ka waniang koni wapenyo bene tere ka gwok kit gin eni time romo bedo botwa pe ci waromo niang wan dwaro calo wan okene wajolo ngat mo keken Teke kite ber omyero ibed ka moni ma nongo rwatte. Ento jami mutimme eni weng mokke tye ni Maria otimo. Pe tye ngati mo mua ki cen wa en pe tye tuc byeko nying ngati mo pien obedo i gange. Mukene kitongo i dye gal. Tonge an adonyo i ot ma anongo kibako i cal-li. Wadonyo dano madwong ki luwene. Aneno ki wanga. Omiyo jami. ma en otimo eni weng obedo jami ma en otimo pi en. Ngat ma bedo i gange mubedo ayiko wi dyegi pi kany bene aneno tye. Jami mukene obedo atime koni pe waco. Ki dong jami mukene ma kibedo ka wacone ma ngat ma bedo i gange waco ni kic ton ki i wi ot pa Maria ma en kome tye kany labongo bong labongo kic mo awila. Ento en epenyo iye Maria, Maria waco ni ka kic omwonye ki kany ci kic bitonne kunu. Ci pe angeyo ki Tamma ma dong koni tye, latit ber dong igwoko ni gine pe timme koni pe gonye wa, pien jok ca okene gwoko ci jok dwong pe angeyo, ento ka jok me tekwaro calo anyodo kit ma nene Acholi yubo kwene pe aniang ka gwok gine timme buno gire ki kany. Ci ape ki lok okene mapol, caden mogo oneno wang ma gin ongolo gini gibitito, ki dong wan mo mogo ma waneno ki wangwa ni en gang ma mege pe obedo gang pa ngat okene, pe kitongo i poto ne mo ni poto myero kiwek. Pien obedo i kare jim eni weny oguro calo lyeli ma inongo mere marakoc eni dung ni dung ni dung ni dung mubedo atime. Ci omin eni pe wacito kwe ka moko pe ki ngat mo ma donyo i gang Maria be dok ogoyo gange aber. En aye koni pe otite wa nyo ka koko ne tye i kom ngat mukene ci ocim ngat eni. An ape ki lok mukene apwoyo. Apwoyo tutwal Rwot kwede atamo wun. Bedo nino dwene pe aniang tutwal ba, ci labwot acel nyaka bedo to, tyen pa ter onena. Iwacca ni jal omera diki-ni kong wacit ka mo, ci awaco ni kwer. Ci lok eni pe wek okatti bot ngat mo, ci awek pingo kong bene wabedo lwor ci wek wabicito gang kaka ca i ganga ci wek loka gang oori owire ma acamo obedo ngom ma winyo kuca awek ka ngo Ci wek cua mo tye kunu, awek cua me ngo ni, wek dek. Loko tung kwa. An awek dek ango ni, wek dyang. Dek omyero wapok wan aryo. Dino ni aa ngo ca 11 me ru piny, gin dong gitongo bur. Ci akwene wek bur ngo. Ci ada, an bene aa gire rubbe ci 11 wek pe awac ki mone, dok acer dok awaco bene ka mo, pien an pe amaro lik ki lok aye amaro ada. Awaco ki latin awobi mo acel, latin omera, dako na kwene ki i ot, in ka dok itingo pangani ibicito kwene? Ci awaco ki lwak ka mo, wek etimo tic ango? Ticne pe obekelo lok ma in itingo panga ca 11 me ruu piny-nyi. Ci awaco min jo-ni, Bed dong mot. Ada gire akwanyo pangana, dong pud apoto apota i kine wek awange. Awek in ibed mot. Ci aa akwanye, acito acoyo en. En wek wek ngi pala pa dakone ma bin an aworo ki panga. Ada en ngiyo pangane, Franco ngiyo pangane. Ada watinge wacito, wa o ka ma wadonyo i gang Maria ma nongo telo cora mo tye matir kono gipyete apyeta kono dong odongo kene con pange ci apenyo wa eni bur ngo ci wa bur eni gin aye gitong ci ada acito abedo ite yat en tye ki te okwot i gange ba jo o kunu nge abedo ite yat dok aneno bur mo acel ka dok aneno bur mo aye tye ci wa bur eni anga gutongo ci wa gin an abed mot. Ada an bene abedo mot. Ada, lamera Camaria, an bene pe angeyo nying laticce-ni. Nying ma an angeyo kilwongo nyinge ni Cimon. Ento nying ma en lwongo kwede lwongo ni Okot. Ma olwongo ni Okot dok atamo ni Okot ma Rwot kwero ma megwa-ni. Pe an tye ka lwongo ni kara Okot dok obuto i ot kwe ma tye gange-ni. Pe atamo ni ka dok Okot ma mege dok cako buto kenyo nining macalo Rwot kwero-ni. Now, ci Cimon katti. Mukati bedo Maria kelo mos mot gidonyo i ot. Maria kwanyo wa ci i otte mo kenyo doge tye aryo, dog acel tye ki yung kany, dog acel tye dog yung moni kenyo kilwongo ni yung pira. Ci wa i kenyo kiywer oko. Laticce ni en yweyo, yweyo weng maleng, waci ki Franco ni ci ngol pat labolo. An acito tongo woo, wa woo pe kitiyo kwede neno. Ada Franco keto pot labolo ni Maria loko leb man pe aniang ba, pat bene ki leb loka. Ki loko lebbe moni pe ci jwako wiye ki dyangi wang angwen. Ci wa i kingol dyangi oko. Ada an bene ki ker kono myero pe dong angeyo. Akwane pala pangana mabit. Ajwayo gire ngut dyang angolo dyangi ba aneko oko. Ma aneko dyangi. Remone cwer madwong macalo acwer madwong-ngi. Maria kwany la atyena mo acal mo kite eni eh bino cwalo remo dyang-ngi ma remo dyang cok acoke ma dong en lengene tek tek en me tone-ni bino kwanyo cal temo nywano-ne kenyo ci ada to cito i kenyo. Mutimo eni weng wai wayang dyang wayango dyang ada mo watye ka yango dyang yango dyang pi Maria wek omat cai ada wamato cai mine amato cai gang Maria ityen lok an bene cukari pe girubo ita ka irubo ita bene nongo ibalo ento amaro mere obedo diya adiya ineno ci wamato ma wamato weng. Maria tinge, mito tic ki Franco wek gingol wang wat. Langol wang wat-ti obedo an kwede Maria openye iye. Kono obane, kono ngo, kono ngo, angolo weng. Ci wek kong wat wang acel eni kipok angwen angwen. Kipoko gine weng. Kwanyo ci kelo agulune, agulu man ma tyen aye kilwongo ni agulu dek. Kelo acel bedo me kayo labot bot, acel bedo ma gionyo iye kayo, ringo agulu acel bedo ma tye labot bot, ringo acel-li bedo ma tye iye kelo. Dok Franco gimedo bulle gin ngo? Gin small. Ma gitye ka bulone, Maria ada wacci ngo? Wan wawot i ngim cen gin an pe angeyo tic pa ajwaki ba. Pien ajwake ma tye-ni angeyo ma gigoyo bul ci aneno jo ringo neno ci kono en oneno ka o ka ologo ni ka ologo ko oteme ni wek a eni kono mi lubo o eni kono wek cen obed pe o eni kono kitye twero nining-ngi an pe aniang gin ento awinyo ka en waco en obedo aloko gire ki lebbe ma an bene aniang ni leb acoli-ni timo jami egi-ni weng. Mutimo weng ada obedo gin iceko be weng me keno be ceko awobe be ocek muceko weng Maria kwanyo ma dong en ka obedo ngol pien ka oneno an yat dyang ka mukene dong ecol col en abyeko abyeka en otwo ma tye i kom dyangi en bedo angol litino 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 en dok keto par muketo woko pare. En cito kwede iwaco jami mukene kicito kibolo ngo i bur coronne mo, coronne pe giyiko gin mo gicito coko calo labolo gibolo kenyo ma gicoko gibolo weng ma wadugu ma giatingowa wacito ka ma wanongo iye kitongo bur ma cal ki bur dyel-li. Iwacci giting laa, laa latinne obedo an, ma ka en tingo ci owaco ka atingo laana malo i cinga, ci ma amako Franco otingo wi dyangi, wi dyangi ma angolo ka wiya owil matir girwako got obedo i doge. Watingo en kine wacito o ka ma got ogiro ka ma kabur tye iye, woto got tiko. Now, an apenyo bot lapeny ki bot Small. Small apenyo wa i cat celle dok celle cel pa mego ba, ni mego me awe mar. Now, ci ada pe amedde neno celle dong matut twal pien pe oye aneno. Wacito ka bur-ri, Maria o. En ka dyere mo olamo gire dok inge an tic ajuki pe angeyo. Mulamo lame ni, Ok, peko cel mulungo alunga madit ka jo ogolo cel moni mubedo i nget ot lum moni matin ki kaka eno i nge yung cani. Ka dog gete ni, gire ka dog gete pe ki yung kite i yo man ma dok ka awobi moni cano cito yiko cel ni kene cok ki gang pa mamane cani nget ot oci. Ento tye ki iye ni woko kadi kibake liyata. Kibake liyata. Cito yiko wi dyangi kenyo. Ento yiko wi dyangi kong gucako o kwongo ki peto laa, laa-ni pe dong woko. Ada lamo doge, mulamo doge, ajwogi ga tic ki pol. Inge ka gitye ki yengo cen, aneno gitye ki ngweyo gin moni, giwoto ki yengone kite kite eni, ci o ineno gin mo geno kong kono bino gire kod pa gin, ento ineno keno medde. Lam ci diyo wi dyang, lam ci diyo wi dyang. Ento bene, co mukene in bene iti winyo ba, ci diyo ariya atika ni kwany cal i bano wake dog dyang, tingo dog dyang dok piny, ariya cito kwanyo gweno oker ki labok mabor. Labok mabor-ri bino baro dingeye, gweno gingolo dingegi ka jo muneno. Bar binge ka kitir kede ci ada lamo doge lamo doge pike iye cal dok kwane matar lamo doge lamo pike iye cal bedo bene adek dok kwane macol lame doge lamo dok pike iye cal I agikine ma lamo aye jone kod deno can pi mwaka 35 Now ma wadugu ni tam otyeko ticce ka Maria lwongo lutine. Kom lutino ma mege ma yam ba, anyaka acel tye makwar, ki dong lutino mukene gumiyo obedo ma i kala ma tye ni iye. Waco wacok got, ada wacoko got, giti kalle, wacito wato ka wiyike gin pien wa i gwok bwe gin mo obigolo. Now, me gwok obigolo, wato got ci wabe ngweyo wiye maber adada. Ada, pii mo aneno pii ma kiketo i majan cai. Pii col, Maria olwoko kwede lutine, lutino ma mege pe lutino pa ngati mo ma mege ocako anyaka-ni madit makwar-ni, jenge olwoko malo kadi ki col ki dong ogiko ki mukene-ni, olwoko wek kun waco ki lutino ni ka wucako pe wumany wonwa ngec. Dok lutino guwaco acel mo otemo bayo wange me cita ci owaco in itye woti ni ngo? Temo lok adonyo i nge mo odugu dok okwanyo gweni adek mukwanyo gweni adek gwene bene onwongo ni tok Ci gilito to, to gitero wi ka maca. Ka opor dok kite ni, iwinyo man eni jok mua i kuca. Ka opor dok i dok kuca, iwinyo giwaco eni jok mua i kaca. Ka opor dok i kite eni, giwaco jok mua i kite eni. Gwen adek-ki. Ci openyo wai, Gweno ma mit nyo gweno ma nining aye mar gweno ma co ento amaro gweno ma mon? Owaco ki Franco ni kimiya ngo? Gweno ma dako. Nano wai. Wek gimiya gweno ma dako. Ada, watingo gweno eni weng bedo pe. Mutyeko ticce mo lwak lutino me ada wa i cito co cer ne. Oco cer ci wa i gicam gin. Maria pe ocamo gin eni. Lok ada bene mere pe ocamo. Wan ocamo. Ma otyeko camo ne tal wa i gilwongo odoc jirani ma mege. Pien an abedo ka loko kulu tinna ca olako kulu kara in wa i wi pii ata. Giolako kulu kunnu, wai gilwongo odoc, gilwongo odoc, ada en dyang bwolo yub cito kitiyo kimiyo ki odoc. Mutyeko ticce weng, wai dek dong wating wacit kwede, ada watingo dek ada. Pud anongo accident onongo an bene gineno ni gubuna peke, ento ni wa dyang kera me kabedo tye. Lawot acel nongo ni pe myero bene mire, wai jal wek akonyi ki dyang-ngi wating wacwal, in dong pe iting, mi ka megi ni bin ipok it wa go pira oting dyang. Dok pira gin obedo ki dyang lutino awobe adek ki lebo dyang o i dye kal ma mege gipoko dek-ki kenyo. Gipenyo ni imito gweno? Ento an pe amito gweno. Gipoko dek-ki mar macalo myero Rwot kwer wek miya wek in kodi mar rok i kom wek icit kwede mar bene cito kwede ci ada gin mutimme eni alego alega lamera gin mutimme eni in ipyem kwede ka gang ociri ka pe gio an cito gitinga giketo mutoka pe lucwara ni in iyike i wi dyang. Ye lok ada. In ka ineno pe cimol otito ni an aye ka nyapa Honourable Acia Grace. Nino me cawa ngwe ki an in pe ingeyo wa nyinga wa i cawa ni. Be gwok nen calo iwinyo wa pud pyem. Ineno? En aye gin otime ka en tye ka pyem ada gin ma neno yo ngeyo wa iduk i dyel imirwa ci lera alip acel ni wa ci ywe kwede. Alip acel ni kore kor kite. iye ka aloko koma ci en kwede waco bedo ni wacel ineno en dong Franco aye adok i tyena wa ca ka dong an atingo ringo laongo dong dang adok kunu ka ngo ineno jo dong odok i dyel ki romo ni Franco otito dano ryeko o kiryo ento otimo gin eni ada me cen ca neni eh sorry me atima kica cen ladit eni obedo tye iye cen eni tye iye. Maber adada. Ki dong cel jo mukene konye pe ento otim ye ni otime pe dok pwonyo. Apwoyo omera. An guma aryo eni, Simon o pa wang otyeno ma o o dani Maria wek ci konye kong ki tic nongo teno awobe mo. Nong ngat acel me i pur. Ca wek tic ango? Ci wek ngat ope. Ci wek pe iwac ci ngat omingo. Ca wek lok mo pe. En Simon tica. Ci ba kwaro be gara kenyo be anongo kom ai ka nongo gitye namo tye namo. Ci awaco ai wek ai. Maria wek ngo? Ai gin Simon wek ngo? Maria wek ci konyo ki tic. Nong pala mo ka tye ibwot kene. An atye ki pala me pac pa mon eni. Ento tanga tye ngo? Bot ai. Ai wek lok mo pe. Dong a i kwo bot diko, pe gero wabedo kong me gero piny bene oru gero maleng. Ci wakwaro ma wabino, wao bene gang, wanongo en bene tye gang. Ma wanongo en tye gang, tye ka tuto gino mo keny, tweyo tol mo keny, turu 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 tweyo. Ento oduro celle tye madwong ata i ngete kite eni, cel madwong ata. Ci wan awobe ba wabedo, ci ma wabedo. Tyeko ger ticce-ni, ci cito kwanyo latin ajaa mo awac mo kite, ci weko gony dyang. Ka ogonyo dyang okel, ci mako dyang lako kite eni, mako dyang ki kite eni, ci yengo ajaa-ni kite eni, ci goyo wi dyang. Yengo goyo, yengo goyo dyang angwen, ci oketo ajaa-ni piny ci omako dyang ci oyoko ki wiye kite eni wang angwen. Ma oyoko ki wiye, ci waco ci nek dyang. Ci dong wang oro wa ci tong pot labol, tong pot labol okelo gikelo woo ci wa woo pe gitiyo kwede ma gikelo i tal gingolo ngo gingolo dyang remo cako cure kite eni ci kelo latin agulu mo ma gitimo kwede jolo ki remo ni gitero ringo cito kelo ngo wa remo dong otwe tumo ci wa wa remo tye cwer remo aye tye tere ci kelo en celli. Cel cako gene kenyo cako kelo cel kelo remo cur iye nyweno cel wa ci a cito ita ca ci wa dong yang dyang ci bene gero wa yango dyangi ai ngolo dyangi kede ai cako yango acaka ma an kede ci ai yango ma yango dong weng tyeko dong weng kite eni cen ka otyeko ci ogolo cen ci olwongo en gero dok lacele ca ti riye en kelo ni cel kavera mogo kong kene. Wek onongo gicoli. Ci wun wubaro gin ma kibaro cen jang gin kite. Ngolo buto cwiny, kwanyo dunu ngolo, wek ikel ba, kel ba wek iony iony iye pii. Ionyo weng ingo? En onyo weng i pii. Ngolo, ngolo lang weng keto kenyo, ngolo cene eni, oduro kenyo, ci wek ikel i oo. Icito ionyo dong i bur, wek iony i bur mo, romo nyo romo i bur mo tye kenyo. Kicito ionyo iye kenyo. Ma gionyo kenyo i tal wek gikwany wang wat, a i nget ngeyo kwanyo wang wat, an pe angeyo. Ma gikwanyo wang wat-ti weng wek obed kabedo adi? Kabedo aryo. Ma kibaro iye kabedo aryo, kingolo gine weng, ci gikwanyo kipoko weng marom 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 wek giketo papat. Giketo gine wek papat dyere weng, ci weng ngo? Giketo ngo? Giketo tek i keno. Atyeko toro yen. Kiketo gin i ngo? I keno. Ma kiketo i keno, obedo cibiria omera wiye wiye wiye. Kiketo cibiria ma gin ocek ka dong oloko dong ngo? Ma dong ocek oloko de i atabo lobo. Ee. Ma dong oloko i atabo lobo ka ocako kwanyo ngo? Coyo goni i got gin lakal awinya ki eni omoro ki ata eni ngo? Ki jur ki ngo? Ki lak. Coyo weng. Neno. Ento ma pud gin pud onongo tye i keno, wan ngo? Wek wacit, cito pingo dyang? En, en pingo en lar kadi ni ai wai. Ci ma oo, ocako kwanyo wai ma dyang eno ca moni ma gingolo, otye ka kayo doge wai ngo? Pe giweko okayo alak. Neno. Kwanyo got wai kiketo i doge, orwako got i doge. Ma dong oo kuca okwanyo dong ngo? Got-ti ka ocako rwako cal i iye. Ee. Ma orwako weng. Rwako kite eni wek kikeli ngo? Kikeli ajaa. Kicako kikelo ajaa, Cimon dong okelo ajaa ni. Ma kikelo ajaa ni eni, wek kicam jami mukene i gubat malo. Ka dong ocako yikone, ocako yikone, ocako yikone, oyiko weng. Ma oyiko weng, ocako lwongo lutine. An adok dong adok wek ayubo mac, ma en dong tye ka medde kwede ki yikone kwede piny. Ocako yubo mac. Ento ngo? Ma olwongo lutine, okelo ajaa ni eni. Gulakke weng lutino olakke atetena ni gulakke atetena lutino olakke dong gukemo ngo nyimgi ki gang atir ento odong angec neno ka yengo ngo yengo ajar aneno goyo ngo goyo en ka ka bur wi dyang oyengo kite ni wang angwen ma oyengo ni tal wek pe gimany pe gimany mego en winyo mere waco ni latin moni ota manye wany ci lawote obuko ci gucito gudonyo i ot ci guloro wigio ma guloro wigi gudi Oo guyabo dong doggola dong gukato woko matek i dog cek dong ka nongo gucanyo cam-mi weng wek gilwongo dog gilwongo dog acamo dek wan odogi aya obedo tye ki ngo gudoc eno acamo dek ni gicamo kumu calo gini pe bikelo peko gin mo pe kelo peko wek dong ka ineno mo dek ki nongo ibedo nget loyo pa dek awiya loyo pa dek olo awiya awiya ineno dong ngo ma dong gitemo pi cen dong weng en wa ococ pii wa pe amiyi dek ca wek atam ni lamege ni ocamo tic ca pii wa pe amiyi dek ali tong eni mi gudoc tong eni ki mi gudoc wek wun wukaw ki dok Ot ducu ku, ot dok ka ma ka ma pii iye. Wun dong wuwot ki i gete ka en, ka dong wucit tung gang ducu dong man ni ci. Dong wacako wot ki kenyo, lutino rwe moni bene kenyo guneno ma gitye i tic kenyo lutino bene mito winyo neno we. Latin amege ni bene tye iye. Ki ngo? Lutino rwe mukene wa alaka bot. Wan dong wakato ki gete ka jami pe gitwono ada. Dong gicako pyene gicako lebe ki jami kenyo i kavere gilebe wa o en gang ai. Gweno moni pe gimiya gweno ati ale wek ngo? Gweno atek. Wek imiya gweno aneno par pe ngeyo. Ci ma oo kunu be gweno dok pe gukwero ku. Wek pe awobe guti kede mene. Pe awobe mukene ma kunu ngo gupoko dong wek ringo dong watongo wamiyo igi. Wapoko dong ngo wapoko me nanok nanok kumalo pe awobe obedo dwong ci wacito mere kede en obedo kumeno. Wek tic mo dok ki otyeno ki dok ento ticce ni myero ocito iye pe. Mito pwony ma cimo, mito cito iye pe. Otyeno ni en, ne, mito cito iye pe. En jami obedo me kume. I o nino mo kenyo, bedo nino aryo, cimo atyeno weng, Maria wek kicel. Ca pe acamo lok pe gara acel acel. Ma o, ci wa an abedo pa acweri lok pa Abe loyo. Wat ka myero gweng. Ma aneno ticce me anongo dok a, en cal ki gweng pa acalo. Ipinye pi imiya cen rac ci wi gweno mito mako ci an awaco gweno pe oreo tyeko gweno ci wek mo i kin gang pe nongo aweya gweno pe ci wai ngo cet ci wila kong dong cet ci wila honest aryo ki rec opili ki cukari cukari man mito kica moni keni ki ngo ki moko moko mucu ci acito ki agamo lung ma o kunu anongo honest pe anongo bene oneno ni piny calo eni ma acito ma anongo bene honest pe oneno wek ape ci ringo awile bene aa kwene ka kwene cen angate mo kwene ka dok mo dok ocito ci kwene yiro gire awile ci bene ngo acako gire awoto lok atir abino anongo dako ngo Alex tye kenyo onongo obedo ka yubo ngo celle wek ocel nongo Alex dok oneko dyel neno nongo gutongo bur dok Alex neno ma Alex oneko dyel Alex tye i yamo ci ba o ba bedo wiye wiye oneno bene bino gire onene dong gire wiye honest piny. Ma onen wir honestly en obedo gire bedo ka ngat mukene Alex tye ka jango gire dyere ka gitye yube gin small ka nyara abedo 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 ci wai ngo ki ci wila kong ojuro lak bedo akwanga gire ki oo oo keken ci acito awilo lujuro ma ca awilo ojuro gang luboyi aloka piny nongo cwara moni gang obedo piny cwara ni gire ni ci apwono gire bene mukene aketo i jep ci acito amiyo en lujure ma aloka adugo Alex, wa ite i nano, ca wa ite nano ca. Wa ite nano cwalo bal tica. A a ba myero kan ci bedo ka ca. Ba myero ka eni neno. Ca ca gara bedo gara kenyo, ngati ki ticce. Ca tyeko ticce ni dak neno dak ngo? En dak ngo? Celi dak anena dak ngo? Kero i wi dyel. Ci ngo? Yiko celi eni. Ma yiko celi eni, yiko yiko di kany. Ngati kale kite. Oyiko me kenyo i ngati. Ci Em 20 wa eni mere ki tal yo ki tal ki doo ki piny ci gero wa small tal small bedo ni ki tal ci adoo tedo tek eni celo tedo weng ma tedo weng peko mini wa nen dong obedo tye peko mini wa no ki pete ci wa en dong ngom mukene dong pe obedo tye bedo kony mukene dong dong small ci wa nen te nen ma mere tedo tek nen wa ica wa ica Kwa ki ca ma ka inen atye oca ki dok tong ento ka inen kite bot tu ci wa dire ci pe dong gero ngo ma wa a dong ipenyo wa loka wa tuku kong gero neno to ni eni pingo aneno pud tye ki cal bene jok ya neno nino ma agikki ne dong eni tye ki cal me jok pingo ijene inyime kite ne mukene okero ka pe en gin ma aneno mere obedo kany ma pe owaco ni ngo ngat mo atye ka yiko gin eni me kwero wang en oyiko ma aneno ki wanga neno ma wot mere pe ibwot gin ma aneno en awaco nino ca abedo pe pe bedo ka loko ni watyeko ki bwom nino kong obedo pe wek anongo tye keri ngo mere kong obedo tye. Iromo konyowa me niang kare ma rom mene ma in dong ibedo nongo i gang kenyo bene i acakki? Konywa me niang. Okay. Ngo ma in ingeyo i kom lok ma obedo ka timme i dye kare-ni? An ma abino bedo ca obedo ber ce ca mukene Maria bino i pikipiki bino i pikipiki bino i pikipiki Lok ma lulongo bino wa i pikipiki wa i pikipiki ci ka obino ki ticce ni tiyo ticce dok o i nget moo Ladit Kaligwa, kimed dwoni wek dano owiny. Me bino i lok man. An yam onen Dennis Darlow. An aye abedo boda boda mapol kare lamera Maria tiyo kwede me cito gang. Jami-ni ma timme i gang pa wan oneno ki wangwa. Dok obedo tye i cam ma jo mukene gitime. Dok ceng ca ma kicito gigolo cal pa luwewa-ni ki i ngom, cal pa lutinowa-ni ki i ngom, an koma obedo tye. Lok obino nia ki bot oyang dyang ma guyango dyang, ni, Wunen, kom in obedo pe labor, ci onongo gimini em dyang ni icicam kany. Em dyang ma Maria oyubo pi cal pa luwer-ni acel onongo myero an aye acam gin kanga. Ci oyang dyang-ngi gunongo ni tingo ringo-ni peke, gupoko em dyang-nga. Gin awobe mukonyogi ki tero dyang-ngi gang. Ma atuko ki i dog ticca, an aboda aboda, gujingo cwinya woko, nen pe ipar. Ka dong ikel em dyang-ngi, dyel pud odong tye kwija. Romo cito inongo olo tuko mo. An awaco ni ok. Ngo mutimme kong? Gutitta kit ma gititowu ni dyang-ngi, gin ma gitimo ki dyang-ngi pe gin maber, jo ma gin pe gineno i Acholi kany nongo lub. Me aro olenge, gulanya ni, Wacca ni, i kin cal ma giyubogi i ngom-mi, ka pe Lubanga okonyo in akonya ki gin calli tye i ngom. Awaco gulenge awaca an Maria pe romo timo kit gin ma kumeno i koma. Cal-li myero obed cal pa jo mapat ki cal-la. in idok cen, an abikwanyo ngwec abilubo kori. Ada lutuwa aringo ao gang pa Maria i gange ma i Okoli. Ma an ao i gang pa Maria, anongo Maria tye i ot, tye onyo gagigagine jamine mogo ma en timo gire. An dyel ma ao, acito ci kwanyo cal, cal ma gimakogi omere mabeco. Ma akwanyo cal-li, acako nenone, acako nenone, acako nenone, acako nenone. Ma anongo cal pa Bosmic, dong kom meno olenge tye. Awaco olenge, cal ma gwoke in iromo nongo nenone nyo iwaco ni cal-li calla, en cal otim, pien ye kite aromo ye ni cal gimeda. Ma aneno live ni eni cal otim. Dok amedde ki ngine, amedde ki ngine anongo cal pa eni Janet. Janet Christian. Ma anongo calle. Small wacca ni, Ah, lamege dok oye wangi do. Awek gin aber ka io iye wa matek mako cal. Maria winya ki i ot, kato woko kany. Jami eni tye jami me tic, pe jami me anena. Anongo bur tye adek ma kitongo i gang pa Maria ma peya giyiko iye gin mo. En ma dong giyiko bur adek-ki, an kong nen atye. Maria ngolo diki-ni. Alex, in fact, ma peya onongo gingolo diki-ni, en mina kong tic. Waco nen, tic mo tye kany i dye bur ma konyo pa myero itye kony. Ka ngat mo odonyo i ot jok pa Maria ka mucito obako iye cal pa luwer mukene-o i leb tong-ngi, inongo ni i ot-ti tye ot jok aryo ma an oneno an aye ayubogi. Nongo tic me acel ma en omiya. I nge yubo ot jok aryo eni owacci dok akat woko iyub ot jok acel. Ada acito ayubo ma ot eni en lwongo ni ot pa askari ki i caji mo kuman ki labilane weng matitidi cok kipime ki ot mo doge tye aryo wek ot pa ladit jokke ma kilwongo ni Abor man oruko tye. Maria cako kwanyo romo matar, ngolo ngut romo-ni. Ma gingolo ngut romo-ni, kwanyo cal, cal ma abedo ka nenogi-ni kwanyo cal pa jo mogo. Lamwaka Catherine tye iye, Sylvia Owor tye iye, Otim Bosmic kikome-ni tye iye, Producer Tony E. Tony Tony tye iye, Lagwe Odilo Tito tye iye, ki dong latin nyako mo ma awinyo kilwongo nyinge ni Awili DK. Tye iye. Kwanyo cal-li, lamo lam ada lutwa, en lamo ki leb peco, pe leb Acholi. Lamo lamme ki leb peco ma ila ja ni nyengo malo lungo piny, nyengo malo lungo piny. Ka okwanyo tol, tol tworo mucweyo ki acweya mutweyo kun woto ki lamo iye doge, kelo akela woto ki lamo iye doge woto ki lamo iye doge. Orubo ki yat acole mogo mapat pat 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 ka okwanyo remo romo ma gingolo eni orubo ki cal-li ci ongamo cog romo-ni opiko iye cal pa luwer-ni oloko wange oneno gunyango oyiko wiye. Dok Maria ooro wan kikomene ni eni wan aye wacito wacoko bulok me bino canone i wi romo-ni eni ma en otimo. Omera acel nyinge Alex en tye lalaka a ki Kayunga District obedo tye gin lubo leb laka gin ki Maria. Miyo tic ki omera ni oyub cagati. Nyinge Alex. Alex Katapira en nyinge ma en lwongi kwede. Miyo tic ki nyinge ni oyub cagati. Wan ayubo cagati, nyinge yubo cagati. An ate yubo ot jok, nyinge te yubo cagati. Ma ayubo gin tumo liweng kwanyo dak romo acel. Ocol. Ibino ngolo romo-ni en ki kit ticca. tic acel. Lamo iye doge, lamo iye doge, kwanyo remo-ni, nyweno ki cal. Nga mudok romo dok aye royo iye cal-li? Med ki yadi yadi mogo, gara, nyig ocoro, nyig cwagi, jami mapol muketo cal-li. Yoko ki i ngom. Waa dok wacito wacoko matafali wabedo wacano i wi pii ma giyubo calo lyel. Ka in ineno anena wai lyel pa latin dano mo nyo lyel mo ma ngete tye calo lyel me jok kit ajuki giyubogi kwede pol kare pe gudo lyel-gi pe bedo dongo lunge mere alunga gilungo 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 Oyo nge kenyo lebol ni dyel ki romini tumo Maria kwanyo gweni kom a oneno gin ma tye Gweno acel obedo gweno mucoko. Atamo wan acol ka iweko gweno ocoko me gweno macol tar kwar col tar kwar nongo kare meno aye obedo lwit lwit. Kare ducu. Maria ngolo ngut gweno ni ontap ci weko gweno. Gweno-ni cako kope kwanyo tonge. An tonge ni ma an onene an aye acomo iye. Dako olamo doge wek goye, goye matek en aye doge tek tutwal ni go, go ko eh time goli ni eh ladit wek agoli ko cobo gweno ki tong dir manok kong gweno juko poto lukira ci kwanyo gweno waci gweno eni ci bole i bur coron mo tye gange ma kilwongo ni cut bolo iye gweno akwanya acel ma labwor ngolo. Ongolo gweno eno, gweno dok pud ducu cako canne en ki tone acel. An aneno ki wanga, apenyo lamera ni Maria wen Maria, ngo ma in itye ka timone nyo ngo ma tye ka timme ki i cal kwedi? An abedo ki tam ni luwer-ri gin aye gumiyo twero ki Maria ni otim gin ma en tye ka timone. Maria waco mone, An dong papa, wun weng ba wubito ki can kany, ento wun pe me ji mukene. An anongo ret accident ma apoto ki pikipiki ci ki ret nene te wanga cinga mogo eni. An aye ok, wun gine ni gin me lonyo, wun wer dong kare opat marac cwe. Maria cako waco awacci, Tic ma en tye ka tiyone-ni pe etye ka timo gin mo marac i kom luwer. An aye atye ka timo gin ango? Maria wacca nia ni en tye ka timo gin eni pien Luwer-ri cwinygi pe beco i kom en. Luwer-ri kome ca-ni guweko en nongo macalo Maria bene tye mere tye-ne. En mito ni luwer-ri cwiny gucak neno en maber, gucak bedo kwede maber, gucak kwo kwede maber. Mo gin ma Maria Apenyo small ma latic ma gange ni awaco small lok pa Maria ni lok ada small wek bor Maria lucu ne bor wan ne kong anong pe atye niang ngo ma tye time atima ci awaco man nga onyo anga ma ikin luwer ni eni anga muwaco ni gin eni gitim. Small wai Maria owaco iye ni etye tic ca cool boy. Cool boy. Cool boy. Among cool boy. Ma tye wa Australia. Tic pa cool boy. Ah okay. Ticce ka dong tic ca cool boy ticce dong pe ber. An ma naka adongo peya aneno gin lubo gin ma gitimo kit man man. Ma Maria tyeko lok watyeko lok ene wan small. Abedo gang Maria gin eni lutwa acako bedo gang Maria odiko ceng oto wera otuc abedo gang Maria nen calo pi cawa aye abicel ma cito i abiro me dyewor wan ki Maria ka aa ki gang Maria. Ka orwone acito akwanyo Maria ki gange atola i gange ma tye cok kany. Ma i ada, tim mutimme i lukome-ni onyo tim cilo ma kitimo i kom luwewa onyo Cal pa luwewa gin ma gitimo kwede-ni, pe aneno ngat mo mapat ki Maria ka timone. Maria ka guloko lok mo, oloke kun otam pi kica ki leng cwiny luwewa ma ceng ca gubedo kwede gang bote lakom kica. En ka okaloko onyo medde ki lokke mo anyim i kom lokke eni wek lok otum. Maria tim kica ki lutino wa-ni. Lutino wa-ni lutino mabeco. Ka ineno dano calo Tito, Bosman, Tony G, Winnie BK, Lamwaka, Sylvia Owori, Sylvia Owori, weko lok ma Prisca ki lok gubedo dok in a special way abititiwu kit ma jami ni otime kwede pien an onongo Cene dong en dong okela yela weko en bino ma iciyo ki Cal pa Prisca gin ma aneno otimogi kwanyo cal pa Prisca ci kiroyo ot i winyo oger ma kiroyo cal iye ot oger-ri kikwanyo remo Remo tye i kome, remo romo, romo makwar. Ci kionyo remo-ni i cal pa Kricita. Pe obedo kene gin ki Lyam, Lyam Irene. Ma kionyo remo i cal-li, ci kikwanyo agulu mo ma ocweyo matitidi calo abino kuman, kiroye calo lutino moni. Yat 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 mogo iye ci kitweyo ki kavera macol kwanyo jane yengo kun lamo ki doge ni wun ma dong wutamo ni wugwar lobo-ni weng obedo migwu ni gamwu dong kombeddi cani wubed dong kany mote kun wun wubikuro jami akura calo lutino winyo. Akworo jami akwora-ni. Yelle mo macalo in keroni mo tye me yelle miyo jami lobo ni obed pe. Nde bedo kany mot kany aye gomo matwala. Pi mwaka ma romo pyeraryo wiye abic an aneno winyo wiya kabedo en wiya jara-ni wiya jara-ni omiyo piny kom cal-li ka wiye owiye ngom an atye. Oo, okwanyo dok wi romo matar ma kingolo ma an bene atye live kuman. Okwanyo cal pa en kekene, en Maria kekene ni okwanyo cal pa en. Medo ki cal Labosmic, medo ki cal Winnie BK, Tony E, wa okelo Tito. Latuk odilo ni oyikogi dok odok onyang. Mono dong leb ma en olamo iye ni an pe aniang pien en loko leb Teco. Pe aniang leb ma en oloko ci oyiko calle. Wan aye wabedo bene lucok matafali ni koni gwok gwok bino gologi wato i Ento ma lok odok i gang botwa kuca, pien gang ma Maria bedo iye-ni en gang ka ma mar litino abanya odongo iye, onongo tye gang maleng ma kit tim caro ma kumeno onongo peke iye. Meno aye kom gang pa neyo an kikome onongo. Awaco ok, ka Maria timo jami ma kuman, an atye timone i ngec pa joni eni. Loko mo pe omegina. Wan dong wabedo mot. An aye abedo ngat acel me kwongo kati ka miyo tam i kom gin ma Maria timo. Awacci, Next time, pe latin mo oa me cito ka camo ringo pa Maria-ni onyo gin mo keken i gang a Maria me neno Maria pe tye bilone i doge tim ber pe obil. Ka an aye abedo ngat acel me identifying ni eni cal Labosmic, eni cal Atoli, eni cal Latito, eni cal Langaco. Pien en onongo terowa kunu calo wan jo mo ma pe wangeyo ton bene byeko ni nen calo pe wangeyo ton kany. Oweko timo gire onongo ticce ki kunu labongo lworo mo. Ci abedo ki lawic lawor. Ma giwaco ni, I nyim rwodiwa kikome ni ludito kerwa-ni, Maria tye iwaco ni en gitye ka dubo dog en aduba, pe etimo gin mo ma oloko ma pe tye atir. Amito awocwu ni Maria otimo gin eni en kikome. Tamme ki mitine aye obedo ka tic kwede, pe tam pa ngat mo, nyo bene pe ngat mo aye dok ocito olego Maria ni, Timiwa gin eni, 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 kit mene, mene, mene. An Maria in ingeyo lok ma in iloko bot an onen, lok mapol, directive mogo ma onongo in itye ka mina, an jwi awinyo. Ento iwek can myero pe imedde dong an latin lacan omyero can tye laticci gang wa i an nyo gin mo keken i an onongo ni omyero pe acinyub cinga ki tim cilo ni an ma aneno cal pa lamera Prisca Ka wan angeyo lamego eni, small angeyo lamego eni. Pud bene pe otero dwe maromo acel nongo ao i gange bene. Prisca ka wi po, an ao gangi lukung kany ma atingo lamero mua ki Balaber. Ka ineno kipiko i TVS mo macol ma kicoyo labure ni Mubasara. Wi myero opo ni ocung wa i doggolani. An amaro pii wa gangi. An an kono abedo dano ma cwinya col nyo dano ma kite rac. Abito ni nongo in kono ipe i kom bedo can ki kiti kwede. Pien oo ma onongo en tye ka ore kwede i gangi kunu pien an angeyo gangi pe gin maber. Eni pe gin ma onongo rwatte. Wer me aryo ma an onongo angeyo gang oweko an onongo atye boda boda mo ma pire tek i cing Maria. Ikato boda boda weng i kome nyo pi tyen lok eni. An pe aloko goba. Joni ni amanga en tye ki neno jwi wiro okayo ni tye. Mogo acito odiko nongo dano tye ka lega. Gange tye mita maromo pyeraryo ki ot lega. Pe o bene nongo mita pyeraryo. Lutuwa koko an akoka ni latin eni watime nining latin eni. Timo. Tye ka donyo ka mo. An pe awaco wubed mot. An akato ki jami mapol, jami madongo ma pe rom ki jami megi. Oo ka mo ma an ikoma, Maria owacca ni, Ineno, in itye ka wanne, komi cani tye ka rette, aa rette i komi, tim gin akuman, man, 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 wek akony in, wek a. An angeyo mere ni ca okene mogo dong wiya pe tye settle tutwal i gudi nyo atye tamo gino mo oweko an apoto ki pikipiki. An ni amiyi gweno mo onyo amiyi gino mo pe abitimo. An dong ka abibedo kit ma an atye kwede ni. Maria kome ka aloko goba koni en wacca ni wunen in dong itwon lalok goba mo i koma ma konye pe. Ci akwero gin meno acito. An amito ni Maria ka obuloko, olok kun opar pi lutinowa, opar olo to pi kica ma acel ca lutinowa-ni gutimo gire. Pien angeyo ni lutinowa-ni ka onongo gibed lukica buka, Maria onongo pe o wa i nyim rwodi-ni eni. Onongo pe o i nyim rwodi-ni eni. Ma myero apwo yo ma luwer pa ki Maria. Obedo yo mo ma an aneno ni onongo pe abito ni giromo tero Maria kumeno. Ma Maria kop oloko. Wulok loki ma ngeyo ni wurib kin wan, wek en macalo Maria kibed agonya ki luwote, luwote bene gubed agonya kwedgi. Pingo en etimo gin enoni? Onyo anga ma onongo tye i nge yub enoni ni gitim calo eni? Pien an ma naka yam acak tero Maria onyo agam Maria ki gange, pe aneno latin acoli mo nyo kit latin lukor mo mucito ni an tin abino ka tyeko gang jok pa Maria ni. Peke. Maria tye dano mo ma timo gin ajimine i mitine ki tamme ma onongo en tamo ni ento kome can an lawor Maria ogoyo cim wang ma romo abicel aringo acito aciro ci gang romine aryo ki dyel acel adwok cen gange. Nongo atye kuman ki lutinna i dog poto kuman. En aye bar ka imaro wan, itamo ni wan omyero wabed diki ma myero ka in icito iting romo pa Maria ni nongo dong ineko gangwa wek. Lutinna matitino mwaka 12 13 odwogo kwede piny en wiya oloko. Abino atito lok ni bot omegina mukene an kome can Maria tye ka goyo cimma ci gang romone ni. A Ngat muneno romo pa Maria-ni, ma kadi gikel romo-ni i ot kany i cawa-ni, pe, pe, pe bene mako wa ogwil romo-ni i cing. Romo mo ma naka en aye aculo kany, a anen romo ma timme i level kit ada, inongo imito lok aloka, inongo itye ka kok akoka, inongo imito timme ni. Ento en ka ojuko ni odoc, romo-ni nyinge odoc, ka ojuko ni odoc, lingo. Romo ni ling i cwic pe ngamo wa doge. Amale ki but te tipo ka caka ceng pi wun. Romo ni aa cito. An lawor dok pud gona cimma ci gam romo ni akelo. Kun an pe agamo romo ni akelo ganga Maria. Pe otyeko dakika 30 dong dako mo gin ki cware ma gitye ka twomo pii i opila ka ma en bolo iye cen gigi-ni. Gubino guwaco ni, Man dako ocako wa. Lubo ni Maria ni dako ecako wa. Awe jal atimo moni. Ngo ma itye yelo iye gire? In itingo romo pa Maria idwoko gang kany. Awaco neka nono. Nino ma agiko tiyo ki Maria aye nino ma Maria oyiko kwede ki oyiko cal-li. An wa i caa-ni Maria peya obedo te pikipikina nyo kit gin na Maria mo pe atimo. Ci rwodina, wanenu wunu yo me konyo litinowa-ni. Ci bene wanenu wunu yo me konyo Maria. En obedo ki cwiny calo dano dano ni gin eni atimo. Maria in jami-ni itimo ma wang dano weng neno. Neno imiyo lawic mada ki dano pe ineno in dok iwaco ni gitye ka dubo dog an aduba, man lok ayuba i koma. Ngat mo mogo timmi gin mo peke, bed maber, ket gin mo gutime ki gin ma in itimo. Nyo ka ngat mo obiti nyo tammi mo obiti, tit atir en omegini ki Owero dwe kacel, omin kacel, timo gin ango? An myero apadde i kin. Be an pe ngat mo itam ni owilo an ki cente mo ni myero abin lok kwo i lok ma aloko eni. Ento aloko gin ma aneno, dok aloko gin eni pi kakana ki pi lutuwa bene, wek anyimwa obed maber maryek. Ma aneno wa i nge gwok ca okene, gubalo gino mo bot Maria nyo gitye ki lok mo i kine gin ki Maria. Janet Prisca tye i kine, Liam Irene tye iye, ki dong Bosney tye i kingi. Mono jo ma ka inen yiko wi dyel nyo yiko cal tye i ngom cal ajoni eni pe weyo? Pe weyo gin meno. An Maria obedo ka wacca ni, In ada ingeyo gang ajenera? An angeyo. Angeyo gang ajenera. Otitta wacci, Aa, tem kong nino mo timme ca itye ka tuko atuka i kom Prisca ti kwany kadi wic me i wiye. Kella onyo dasta ma en dunyo ki dye odi kadi ki gite mo kede gite kella mo gin ma Maria nongo tye waco aye ni awaco ira awan awo pud gang a Janet kicel lawan an wa Janet pe ngeya an angeyo en lagucelle an pe ngeyo an. Lapeny me aryo ma Maria openyo kwede, Wa in ingeyo gang alyamagi ada? An angeyo gang alyamagi ma agwelo i wang kami-ni, angeyo. Wek wek ka atugi ka Maria kede ka lyama pud bedo kunu, nyo bedo kunu kwo. Go cim bot lyamagi dyewor ni eni, kun penyo lyama ni, Ah, awinyo nia inywalo, inywalo latin ngo? Nia wa inywalo latin laco. Ah, inywalo anywala, kela pud gibaro abara, ai gibaro abara. Itye ka bedo gangwu kece itye bot min solo. Pe angeyo kono solo abada kono solo mubedo ni pe dong aniang. Ento lyama gamo ki Maria ni en tye ka bedo i gang pa solo. It's okay. Awinyo mere ni inywal na atamo ni omyero apimeni. Orwone mo madwogo. tong itong kany penya ni wunen in adadane ni in icung kwe an wan acung kany. Awinyo ni Judy onya pa John Benge en dong tye dako pa Bosmic. Ka wun wuo laliya kwano pa oganda ca ci atye nongo ot myel mo ma kiyubo ni nongo kicoyo nyim ni Judy Benge special corner. Awinyo ni Judy dong ma tye woko ni en dong kume can tye dako pa Bosmic dok kume can ni kiketo Sherry Princess ma en tye ka managing ka namo ni eni. In ineno Sherry Princess kenyo? Wa dano, ngat ma angeyo ni tye concern i lok me Judy Benge en Toyi, wod pa John Benge. Latin awobi mo kilwongo ni Toyi Malinga en aneno pol kare kenyo. Ma Sherry Princess onongo bene tye i target pa Maria kit ma an aneno kwede. Wan luwer adek-ki eni, Janet, Liama, ki dong en Sherry Princess. Mo luwer man onongo Maria onongo tye ki miti me tic ki an wek ka twera ci kwany ki cilo kom joni mo. Nge gin ajo gilwongo jami moni ni cilo. Kono in icito ikwanyo i but tok wi omer, ikwanyo kono tol war omer nyo ijubo kor tyen omer mo kede tero bwari ma gin lwongo ni cilo. Ka onongo abedo lamiti mo, onongo abite ni wa ican i kom joni pi peko nikato peko ma wan gitye iye ni. Me medo kor lok eno-ni, wabiketo koni kombeddi ko. Judy Benge, ma madam ma mega ma bedo US, wabiketo dwane Wuwinyo confession mege ma lawu maca ma en owinyo ni Maria kimako i tim jok, ci owacca ni, I nino ca ma in ibwoto an i cing lutino anyirani ni gugwoka i ot yat, pien onongo koma lit. Maria olibbe ki dyewor obino otimo tim mo i koma, abiketo dwane i wun winyo. I ada, lokke onongo tye tic mo me mung ma Maria onongo tye ka timone gang kunu. Wupwo wunu Lubanga ni i gangwa i lukomi kuca, oluto onongo an oneno iye cal calla moni tye ma myero odok i kom tim ma omegina cagi. Ka atye gang, ja in aye aye omyeno tim, in omyeno inaya ngeye kong pe oto gipenya pe. In icalo tim, in icalo tim. Oweko i kare ma omera olenge oneno cal ki tim, gutok ma yelo man otiyo kwede ki cal me makwar omyero obed abita ni by then pud lokke pi pol pol tye matek i cwiny yelo. Guneno wai calle ka pe dong in ba Pi otim. Wek an aring acit aneno calle. Ka aloko goba gin me gitye kany guneno. Be gibingono ni in pe ineno calle. A oo mema, jengo pi pike na cito okwanyo calle ca oneno ne. Ada ka calla tye i kin joni eni, ci ma dong adugo an aye acako miyo ripot omegina ni awaco wubed mot an gino mo ma Maria otimo i kom an peke. Cal ma wun wutye ka waco ne ni eni cal pa boss megi pien ka wuneno boss megi ki an omegina boss megi nongo doge orung calo tye ka poto pirini Doge bene tye doge bene tye. An aparo ni tye ci wungeyo angeya ni cal-li cal otim me mega. Wubed wunu mot. Oweko lokke eni oo tin wa kany, obedo en pi oyang dyang mukelo ripot bot an. Ento Wek abed ki kero mo me kubbe ni gin akwany cim ka ago ki bot mego apeny ka tye ki ngec i calle ki pi yubo me onyo ago cim ki bot ngat moni apeny peke kero meno abedo pe kwede. Wek olok oo kicako tero lokwa bot lutela ma lubbe kit kwo ma jo mucamo ringo pa Maria ni ki jo muyango dyang pa Maria gikwo kwede ki i kin gang kuca. In ineno anena physical ni peko tye ape. Onyo peko tye bot ngat mo. I kin gi ne eni, macalo omera olenge tye ka waco ne dong kumbedi cani tyen ki tyen ni en nindo 15 me dwe me angwen nino ma ebito kwede wek dok nongo eto kwede. Inge yango dyang ki tingo romo ni weng, romo ni weng kitero i gange. Kono dyang, kono dyel, kono ngo, kono gweno, kono ngo, kono ngo, kono ngo, kono ngo, kono ngo, kono ngo, weng obedo i gange. En waco ni, A, i ninde 15 me dwe me angwen, dok en olenge ni ito. Weko wan dong ocako bedo ki lworo awaco ni, Dano ma jwi pe loko lok eni, nyo dano ma pe waco ki jami ma kuman, tye ka waco jami ma kuman pi gin ango? Wacako nywako tam i kinwa i kin gang dok otinge opor bot kancila. Macalo laloc ma tye i kinwa jiraniwa, lwak me i kin gang i lukome bot Akuja dong gutiyo ki kero pa kancila me kwango dwanwa ocito anyim bot luwer-ni wek olok en tye kuman. Wan pe te gino mo ma wan omumo ki gang kuca i kom Maria. Abiloko ki ka peny mutye man abimito penyo ne but say ni now would be the time. Yeah, so an aneno ki i video ma kiwaco myera somebody was doing something like that so wek awac abin ne otherwise onongo bitamo ni pe en obino. So in regards ki lok eni the first time ma aneno actually ma aniang iye is when Odong Romeo ogona cim ci owaco ni So an awaco ni ah now Wabwire Tony Expo The short form is Tony E. Yeah, so an aniang i kom lok eni kumeno ma dong ogone cim. So an awaco ah now ka dong lokke tye kumeno. Pe dok exposing pe dok exposing tutwal because Maria is surrounded by children. My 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 child mogo when you know okato bot these children it becomes very hard for the adults to explain. Sorry ma atye lok leb munu ca mogo but I hope wutye niang. So an inge ki lok okato mere so agoyo cing bot Winnie keken wek ah Winnie Ineno gin ma ki posting gine, Wino wa iko pien Wino obedo i kine i Twitter. So wa it's okay ki bineno. So Wino oneno ci ba gone cim ci gine ci gine an an apenyo Wini. Awaco ah Wini I don't know whether something happened pien wun wungi Maria Christian ma would make something kuman time ma ni Maria tye ki cero ngo. So Wini weko en bene pe ngeyo. Now back kun an ki Maria, an angeyo dong Maria, I think bor dong pi mwaka 20, I think dong 15 20 cok. So abedo ki Maria i ot pi kare ma romo properly nen aromo mwaka 3 nyo 4. Then tege always tye i kinwa, simple simple issue but ci dong inge an awaco ah Maria i kin an ki in ngat acel kelo daa kono an kono in but somehow ngo ma twero wacone is pe warwatte bedo waci issues tye tek tek so dong inge an dong adire en dong en obedo kene though we are co-parenting tere ni an acwalo cene me gwoko these kids en bene onongo myero claim some parts wek jamine owot maber so then after some years ka ma apenyo dok Maria Maria. Legana tye ba manaka gitye ka live streaming comments tye ka donyo ki woko gitye waci gilok ki leb acholi keken wek jo mukene pe owiny. But but en kit en loko kede wa yam ni. Kit ma yang en loko kede wa bene yam. Yeah now nge kenyo an apenyo en An atimo jami kuman because I have a friend ma maro goyo cim ah Tony an awinyo gire kuman i kom Maria so an apenyo en, en owaco ni meno only rumors. Ci awaco bot jal ni, An apenyo Maria wa ni only rumors. So nyeri nyeri dok wa ipeny, an wa jal. In ka ipenyo the same question, you know the same answer, in aye ibidok i problem. Cause bedo waci itye ka penyo the same question ento you expect something different. An wa only makes us all look stupid. So apenyo dok Maria afterwards, an wa Tony, In temo ka an atye ki special powers kono in pe dong idugo i kwona so I stopped but anyway somehow only made sense but wa if Maria tye ki gin eni won otte would be the first person ma she would try to bring back so from that day an agiko penyo ne kono ngo kono ngo kono ngo now based on kwowa kwede pole an acwalo support Acwalo cen acwalo ngo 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 gi. Now on any special sign ma aneno ni meno atwero bito ne, ingeyo jami me yat yat ki part for. Ngat mo twero waco ni meno buk eni tye ki cen but an pe ki kero me neno ne. An ka angeyo calo ngo ni meno ah Maria gini bi eni to kiwaco kuman kuman man. Jami moni niange pe. So what wa wan kwede has has been kumeno. Now i ceng ca dong en dong atye neno kono cala BK kono cala ngagi kono cala ngagi. Wa ki calli bene. Yes. Winnie an arwatte ki Winnie i studio. So Winnie Winnie obedo penya. I know Tony what do you think about jami eni? An Winnie Me acel, an pe ki qualifications onongo twero pien an I don't really do tekwaro, an I'm a guy of science. Olo me ka wuneno books abed kwede, kono habits kono ngo, en ba tuko lokke i YouTube. So an wacce ni Winnie, ngo ma an angeyo in dong ibedo i fat boy cucok pi mwaka cucok abiro. Ka nongo Maria bitimo gin mo kono dong aryemi ki i fat boy. If Maria really had proper powers tam i kom pud itye i fat boy ci Winnie bene oling but anyway yeah you have a point so an awaco ki Winnie ni an jami en atime ki woko pe dong amito atuk bene alubo kor Maria kuman ka gin mo tye obino binonga then we will deal with it ka obino otherwise I don't believe in kono ni ngo bitime ngato mono otimo gin moni ca obituk calo wifi ci bino poto i komi no. An awaco bot Winnie ni the only gin ma myero idwor ka Maria iye tye cwer ci obedo i ngete twero goni that I can at least be sure of ma pe atwero wacci. Ka Maria okenyo ci wutye daa kwede ci piine tye kwany ci maybe oonyo gin mo iye dwor oni but kono ni nga otimo ngo ngo that's even why Winnie tye peko. Winnie PK gin pe pi awaco ni Winnie gin ma gin obitimo iri dong aloye is instead of in focusing i gin ma twero cwalo anyim gipo ni tammi weng dong angec because you are here an can bene myero acit amako video ba wek kong dong abin abi dealing ki gini once and for all awac pata so calo bota pe angeyo kono Kono ngo obedo kono gag obedo ngo an I believe i gin ma timme direct ka inyono tyena that is it ka ikuto gin mo kwija yamo tye dok kuman it doesn't now my issue ki Maria came up kuma en at some point pien onongo Maria ni obedo kene ok bedo ki lutino an abedo kena so awaco bot Maria ni ah Maria anongo ni your bar i music bar tele ni level ma in itye target. Awaco ni, Maria, an target olokke. An amito ilo music not Northern Uganda. Amito obed something higher. So, Maria tye ki direction ne calo kuman, an mega tye kuman. Ka ineno wer me ka Winnie BK, wer me ka Timson, wele tye wer ne mo. As an atamo ni, ci an aloko ki ki Maria ni, for wek in fitting i fat boy ba, mito ni olo vision ni bor manok. So an waco ni Winnie is supposed to compete ki jo ma woko ki i leb mo kono ni ki kono ni nga and that is Winnie. Team Sense is supposed to also compete in the English gin ocit malo. Now megi ene not pi weko an promoting in tek pien bedo waci an am branded as urban and then in style ni pat. So kumeno an acako awaco ah Maria ka ibikelo type wer eni ni tek bota that means myero ma ngat ma tye kwede nongo ngo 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 gini. Ci bene gire gire but where I can come in I will be of help. Now that is how music pa Maria somehow en dok piny pien me an attention na pe pe iye. Ma pe apenye lok kom tyen gine ca ni ah Maria in there is too much talks about ci dong nimo wek atoni in listening to rumors tutwal. Kani an I could do this kono wer tye below me ka joni weng that is what she said an atiyo ki logic and common sense pe dok i fairy tales awaci ya you have a point ma guwaca ni unless ajwaka pa bosmic tek loyo mega kani an ki gire kumeno but why am I so low ma dano weng tye malo. That is why you people will wonder ni pingo Tony is not so concerned. Tony is not even bothered because an I don't believe in those things. I awaco ki Maria ni you need to program get make a time table setting jami ni weng kong promotion ka ngoli nen ni wer ni bedo akalare kany an pushing in Start singing in Luganda ki leb munu yes tek but an tye ki the equipments we start from there that is what I told her so kany ni meno about angeyo some people twero waco ni meno question ni okay mogo ni nen go mogo ni nen go kit ma waco wuni ba jami dok niange tek ngat mo twero waco ni war ni eni ni dok ki war en aye kany but an ki war na may not be able to see. Ma ca-ni, ngat a can make decisions on Maria maber-ne loyo should almost be ngat ma tye i level ni. Gin bedo wa i team ya. Ka in itye i MTN, an atye i Airtel. Like okay, let me use it properly. In itye i WhatsApp, an atye i Facebook. Wek inen message me Facebook omyero in dong ibed i Facebook Lok matek. Pe ni ngat mo bicung ki WhatsApp ci obineno gin me Facebook. That means the qualified people mo mono myero obed kany, obed ajwaka ma tye i level ne, kany ajwaka moni tye then they can match. Otherwise all these questions cannot make much sense because an atye i texting WhatsApp in itye i Facebook ineno message ne nining? Itwero bedo adaa kuman nyo man but how do you see? You're right. Dano adi ma tye ki powers ma gitwero neno gin ango? So that is where I stand. Now about jami jami mogo en aworo I don't really live with Maria An abedo ka mukene but I always go and check for the kids so tye jami mogo ma I cannot know but why I always talk to her wi gine ngo because it's that easy ma wawaco about Winnie, Winnie you've been in our life Winnie is not my girlfriend Winnie is someone I work with ma wawaco ki Winnie ni ineno ba kadi wan wa eni an ki in Abipwonyo ni lok alok ni pe me woro ni cakamo ngi nyero mere anyera ma tuta tuta tuta. But ngo ma waco is ni woo Maria ka tye ngeo ni tyen twero dongi because otemo time. Ma Maria iye tye cwer, Winnie cuno tye ka voicing an atye i computer so Maria came I think she had her other issues so myero attacking Winnie I think obedo an ki nying obedo nyinge Owen kono ya Owen tye bot Laksi ma awaco bot ni go Maria ka obi dweny kwedi one on one ka ni ma Maria tye ki kono alwongi wifi ya ma cungi kunu diyo di wifi gine ni kono dong otimme We have known Maria for a very long time. Kono dong otimme, kono an bene adok bote. Pien Maria has been fighting tooth and nail ni meno wek an gin, but an awaco ni we don't match. Some things kokonde ye ni ah Tony style upat. An bedo waci An yona tye yung kwija yo pa Maria tye yung en. Tele obutuku tele ni bin kany dok kwija. So ka ngato tye ki question atamo twero be penyo ca ni wek ogam. Yes. Wek peny ma en. Amito penyo ka ce i kine ma wubedo kacel en i kare ma kiyubo ki kome pien onongo otito wa story mo me yubo kome. Okay. Maria owacca i kom yubo kom, but an pe angeyo kono ading adinga kono ngo, but. Awaco it Maria ni Maria ineno yubo kom kor ngo ni to me all start from adambi. It all starts from what you believe. For example, ma ba waci ni keti in itami an lajok ci you believe. What are the chances ni in inino tek ipeko dii bicito bot ajwaka pien itami tye? It's very high because wa ah gin pa Maria ni to tiyo ba. So the possibility ni in ibigine is very high. An awaco bot Maria ni kono yubo komi kono ngo ni I will never be a part of it pien Common sense mo pe I don't even know I've never pud peya aneno nino mo ma maybe tye ka time ni ning kit ma dano waco jo Aniang ma pwod. Yes. Ka lapeny me aryo, ngo man ma lok otime iye ni onongo tye ki ngec nyo tye ki cing iye me konyo wilo ne? Ngo man me. Ok, Maria pole pole obedo aculo ne kene. Though i caa mogo amiyo cene ento pe amiyo directly en i ngom ni pien ni amaro cwalo cene me cam pa lutino ca mogo ki school fees because lutino dwong tye mogo ma gubino i caro so ah it's okay wek gugin so I think dong en ki iye kenyo goyo dong budget ni en timo kuman man man but directly pe dok wiye po though angeyo mere ni ngom tye kunu but an ni town kany atye busy pol calo mega atiyo from dyeceng. It's okay. Uh, mega pa atye satisfied. Ca ngwen. Ane ka gwok gin mo tye. An aye ngo ki lapeny mo pe. Aya. Aya, dong wek wek oket. Wek rwomwu ma wutye kwede, dano ducu rwom mapat. An nyinga pud acel pa lubo Wilfred, atye won kom LC1 ma tye ka gwoko adwol me loc bot ka ka ma peko-ni otimme iye. Meno adwol manyen mua ki i kom lupwodde ma tye i Bukomi Parish, Labongo Sub-County, Gulu District. Lok mukene atemo amedde agwer wiye wiye lok madok i kom ngom pa mego. Ada, telle obedo tye dwong i kingi gin anyira ma en tye waco. Ma telle en omiyo lweny obedo time iye marac, amako time iye calo polic kare. Ma amako kwede polic aye wan ocito ka miyo tam ki mego ca gucito wa gucito ni wek time eno obedi wek jo-ni odug gang guwiny awinya. Ento i ngeye, tele enoni pe ogik, pien awinyo nongo ni en dako ca olako gin jwere, ento en ocito ci gilwenyo i kom nyeke nyo marac, ci dong inge dong dog wan co, dako ma alako alaka ki kweni dok obal kelo wan dako ma kelo kelo teng dako. Dako-ni dong kuko kuko-ni obedo ka medde naka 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 nyo wa i case pa ngat tye i police caca ma won gang madit ma en wiye man ni neno ni tele-ni neno ni konye wo wa i to twara ci omene-ni ocat ngom myero ociti en ka ka ma en bedo ento ngom mukene me pur-ni wek obed En dako ca tye ki lutino gin angwen mucito kwede. Wan wabedo piny i lok eno. Ma en en ci kong o giloko ni nyo an pe an ento an onongo nino mo nino man me wil ma daa obedo tye ki tung bot mego. Tung bot mego ni eni wede ki Omeno man obedo tye maditte ki gang. Nen calo nino ca, ka waneno mujee ma dok obino lacen ci owacci ni enoni pe Rwot kwede, en kikome Rwot kwede kikome, en aye ka i gangi. Gubedo tye i lok enoni, joni eni mere tele kekene i kome ni wan pe wabioyo ngom, yet ki ngogi. Ci dong en ma mujee madit ma loyo gang owacci en pe ye ki twerone dako lucat ngom ni cito wil ki ngom me kuca ento wiye pe owil ni lutino ma ecito pe lutino me kakagi. Gin ma tye kenyo myero dako ni obin gin ma tye kunu bene owac ripote botgi gang keny ma wele madit ca. Ma Rwot kweri ni onongo tye i lok eno, ci oweko awaco agwer wiye i wi lok eno ni, pien lok okene ka iwinyo nongo pe iniang kite, titone bedo tek. Wan macalo lutela giweko wadony, pien koni ka to nen ni wacwalo lok kadi telo mo aye tye iwaci ngo meni. Gitero lok i gityer. Kun kadi bed kumeno, an pe abiling ki lokki. Pien ca dok awaco ki Yucuku, wa idok bene cen i lokka ma nino ca me agikki, awaco ni watye ka yubo kacokke madit, tye ka mito kom Maria ki lwak ducu ma tye kwica i Lukome Parish, lutela ocakke i rwom me LC1, LC2, councillors me adek, kom me adek, Gicu, Jago, ma dong awaco bot Gicu lawor maka, wa etye agonya. Ki legana pe tye ni i lokki eni atye ka mito ni kare ma iyubo lok aca-ni amito lawongo mo acel ociti pange gwok kweni dok welo bibedo tek gwoke. Ento onongo ki legana atye ka mito pien lwak ma kuca tye ka mito ngo tam ma a ki bot won wodi ki dong tam ango ma wuloko tye ni ducu weng ki ya cwalo lawongo mo ocito ya kuca. bot lwak i nino ma nongo kacokke wek me anywar me lok mukene gicobo ki dong gwel ngom ma cal lacal ngom ma tye ka mito ni obin wek egony lok pien lok aloka ngat acel keken pol kare kikoto winyo mit mukene kong obedo nining ento ka dong dano aryo weng oribbe ki jo ma gang tye kenyo oweko ngo otimme ni ci wi dano gonye ento kadi kuman-ni iwinyo lok mo oo pingo otimo gin oo pingo gin otimo ento I ada pe obiniang. Omyero pi man, an tin dok akobo ni, Loka Maria ni, nino ca i adwol ma mege-ni, ingeyo dano tye ki lworo ma gin ma gubedo ka titone. Gin gilwor Maria bedo ka neko gwel-li ginongo cen lweno nongo tye i porogi, timo ngogi. Meno kadi en nino ca ento ma gikelo bote pe gikelo. Ci gin ineno gin lwor me kati ki lok eni pien gilworo ni koni gutimo gin mo i komgi. Ci tim obedo ka timme wiye ma gin gineno ma Maria aye timo. An abedo ka ngeyo ni gwoko Maria aye tiyo ticce calo kit adwogi mukene timo, ma pe tiyo tic malit calo kit anino ca aneno. Weko nino ca ma dong ngat awinyo gigona cim ni won kom bin, kome lawang luwer obino bota kany ni Maria ee iniang oyubo cal pa luwer i ngom ci gimito gigol kong tin ginen luwer mukene bene tye ka bino ki Maria ee ringo bino ee lokke dok kumeno pingo onongo pe wukel ki lokke en onongo rwatte ki atekke ka gicwalo i kare kwaro ka wate nen lok me jokke maber. Kadi bed kumeno, dong pe balo an dok ibino. Ka inen joni kong ibino ada, ci an bi o akwanyo bot kweri acel mabor ma en owayo yang gin gibedo gibedo ka tingo botni i lok me wer-ni. En bene tye lalub kor Rwot kweri wawot kwede. Ci wa o wabedo. Ka ma wabedo, en ngat ca-ni bedo ka goyo cim bot joni ni, 'Dong oo kwena, dong oo kwena, dong oo kwena. Joni o ci aneno en Maria pe. Loo ki mutak ca ongwec me bino bota. Odongo gire ka adonga ci owaco, 'Gin ango ma tye ka timme kany kany? Awa gin mo marac pe nongo tye an ki kancil ki lawang luwer ca-ni ki rwot wer ca. Ka dong bino, dong Bocmani cako kelo lok ni, Wan lutela kong wanyutte, wajolgi ci wajolgi. I ngeye dong ne aloko wek lok ki lwar nongo ocura pien pe onongo abedo ka ngeye lakodi gin kuman tye ka timme i adwol ma mege kany. Ci dong waloko mo ma myero alok pe, gin ma dong myero kitim aye kinen ngo mubedo ka timme. Ma en otimo-ni wan oneno dong, ci gityeko loke wek gicak i ot. Wan odonyo i ot, kare mo wadonyo i ot-ti, anongo cal moni tye kiketo i wi gin moni ki bao ki ngo iye, tye pat. Meno onongo cal mo tye iye ki cal mukene en weko calle ducu cal mukene mukene tye pat. Cal moni tye ma kigene kicubo ki tam. Tye pat ma wan owone odonyo mere ci tic ci owako onongo cale ocako nongo munu ni tye iye ki cal jo mukene tye iye piny wakato woko wacako neno kita dyekale tye kwede jo mukene tye kwede ci dong lamego mo onongo waco en dong kinyuto ka ma gin tye wacito ma wakwongo ki mono acel col col wacito wanongo kitongo kenyo kicako nongo en okwayo jami ma joni waco wek otong gi i wiye. Aneno ki cali ki wanga. Aa, moni ma dong auro me agikki ma Lacaden moni me adek ca owaco ni. Me aryo waco ni, Ada nongo tye agulu ma kitweyo kit eni, ot winyo tye iye, aneno kalara tye iye, gagi tye iye, gar bene tye iye, cal bene tye iye. Gin man dong tye nongo gwar kuman-ni. Meno ma aneno madit mutimme ento ento mukene ma gitono nongo mere en cal pa joni ki wici, cal pa joni ki wici, cal pa joni ki wici eno kabedo abiro. Man gin ma an aneno aye. Ci oweko amoko bene atir ni pe tye ngati mo wa i cawa ni, pe tye ngati mo ma romo cito i gang lawote me cito ka keto gin kumeno. Nongo ento in anga? Lagwok gang bene tye. Anga ma romo cito ka timo gin eno dyewor bene tye. Dyeceng ka orwero manok dok bwot kunnu. Loka me alok ma cego cego eno ma pe okwer ki dong loka me agikki anwoyo aye ni atye ka yubo kacokke otim maber twal lawamo mo ki lok ma tino loko ni aye lub acito awacci gi ki dong ngat acel biteri wa ripote. Apwoyo. Luwewa ki mukene i rwomme mapat pat. Apwoyo me miya kare eni me loko lok eni. Wulwong an ni Acero Grace Ododo, an abedo nya Acholi, gang ma tye i Goro Kakalenga, pa Nea tye konyo ngako kwada kenyo. Ka ma an atye iye kikome, awilo awila, ento atyeko kunnu ento nongo mwaka ma abongwen piny wek. Pi kit ma kwo kwede oweko lwak ogena, gumiya pii me bedo kancila nino abic. Lok eni ada oo gira bota. Anongo okato kakare oweko an akatti ki i otte, pien aneno ni pe pore. I diki ma lato-ni neno lok eni kikelo bota, obigak i cwinya ni lok-ki kikeli, lok-ki kikeli man weko to nen. Lok ogudo koma oweko akatti kene, pien cal abikemme. Ci anongo ni pire tek ni akati kwede. Ada wun wodwa, ladit Michael Okona eni ngeyo an maber adada. Wakwo kwede con, ngeyo kit ma an akwo kwede, ngeyo lifestyle. Ci jami weng mukati nge lok eni ma lamera Maria obedo ka loko ne ni, Oo an ajwaka, an ajwaka, an latic me tekwaro Acholi ada. Myero awacciwu. Ento papatte tye ki pa Maria ni, Wek tye ma akatti ki lokke, ma naka yam ma anywala adoko dit pud pe aneno kodi ki cira ki tutwal i Acholi. Pe abinwoyo ngo ma dano oloko otimme, kicito kitongo jami eno ni ada obedo ada, gobane mo keken obedo peke, en aye okelo jami eni. Pien kare ma Romeo ocako ki tong me acel owaco ki Romeo ni, Wi dyangi pe kenyo, wi dyegi aye tye kenyo. Jo obedo tye guwinyo. Wi dyangi tye i te lucoro ni ca. Waco ki doge. Oweko gire kimoko ni wi dyang tye i te lucoro ni ka eni kitongo wi dyegi angwen. Ocako tucu ne en, ka ce en pe otimo, cako tucu gin na pe otimo nining? Ci an kita en tye suspicious i koma, pe atimo gino mo i gar Maria, an gar Maria pe abuku. En aye wire ganga. The last time owira ganga onongo acito Sapphire Lamone. Ocito ganga onongo lutino ma tye oa weko ciling miya acel. Ma lakwara aye obino otingo cente. Nyara dok wai Maria weko ciling miya acel pingo? Miya acel man ma coin. Ma coin. Eh. Kikwanyo ca ordering be awayo okwany cente obar cen kunu. Ci kikwanyo cente kibayo. Ci jami eni Maria otimo. An Maria pe angeyo tin. Ada wun rwodiwa, ngat ma kite dong kiti enoni kite dong kiti enoni pe obilokke. Maria pe acako kwo kede tin. Apango ot i kony paco ka ma en obedo ka kwo iye gin ki mego Grace ma tin olare nyo ajwaka-ni. Jami mubedo ka timme pat dok lik. An i koma kikelo wa gweng ocoko. Ma kiywayo ki kom laco mo gua gulego ma ono ma mito to. Ci an gira onongo ticca akwero oko kong, ticca onongo akwero oko kong. Jami ma kiyubo ki bao guweko gi wa Kampala kun akwero kong ticco. Acel abedo macalo an eni. Ci jo-ni olamo gweno eno i kom laco-ni, gitingo gweno-ni, gikelo bota. Acako ryemo jo-ni ki gweno-ni malmal. Awaco dwoko gweno ca, an tika pe ki laa, an pe alaker, canga dong canga. Ci Maria pe angeyo timo. I believe. An amoko otimo, dok bene pud obimedde ki timone. Wun wadiwa, myero awocwu lok ada, Maria pe obingut. An pe akwo kede tyeno, pe obingut. Jo ka Maria-ni pe jok tic, pe jok ma mako in balo ticci, kit atir wa ojako balo ticca, oweko tyena abedo piny atye ka tic. Jo ka Maria-ni jok nek. Jok pa Maria ni pe jok me konyo dano ma naka yam pud pe awinyo latin jok pa Maria mo muwaci an aa onongo pe anywal ki miya yat anywal calo atye ki lutino angwen pe awinyo ento timo tic kene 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 neno ma gin atiyo bene pe weci pe iniang bene neno ci tic pa Maria ni pe obigik. Ka Maria ce wa en itye ki jok, jok ngo, nyinggi ngo? Awinyo iwaco kala awinya, moo latingi. Ento amiti an apenyi in iteso, mi lok adada en wun rwodi wa, Maria teso. Jok Acholi mako Maria nining? Mako nining? Ada ladit Michael myero ikony wa ki lokki, mako nining? Myero kadi ka onongo yubo kome tye, ocit oyub komgi ganggi i teco kunnu. Pien jok ma kunnu aye omako en, pe jok me Acula aye omako en. Jok eno gibiyubo kunnu, gibino kany gwok ka tic me ibi gwoki, ci jok gwok kwayo wat pwoyo en ka ribbe kom mege madongo. Ento pe wa i jok Acholi omako an karawinya irye arya arya no. Wun rwodiwa, tima kica pi lok ma aloko-ni, pe abiloko madwong, ento kit pa Maria pe obilokke. An akwo ki Maria, akwo kwede me lok ada, ci en lokke bedo kumeno. Pe abiloko mapol, dong kono lapeny bene ka koni obino, an agamo. Atamo ki bar onono. Okay, Eyo. Ara Maria lawor waco kany ni en bingolo kene i Acholi kany. Ingeyo wan Acholi be pe wamaro loko lok goba. Wan Acholi wamwodo trap ka maleng. Maria mo ma kingolo pene i Acholi kany peke. Angeyo atir ni Maria obino ki nongo i street ma tye ka koko ka kikwanyo en mego Grace ocako gwoko ne obedo kede ma dong pe ni tidi ba ma dong dit ocako bedo kede ocako gwoko en cito ka ma cito iye ni dugu bedo bot mego Grace dong neno mego Grace macalo minne min Maria teco wonne teco pene kingolo ki tung ka kwene. Angera pe nia pud awinyo dano. Ma pud pe wadire, wamito ni wami kare ki Maria me penyo omego, pien lawobi Maria obedo ka lok kany lok mogo. Ka gwok itye ki peny mo bot omego, itye ka penyo. Abicako ki peny kaka acako pien gin weko bino i gurup acel, gibedo karacel. So an amito apeny ki dong bene ma atye penyo ne wot ki cero i document me ngo wun akero kenyo botwu. Abikwongo ki latit moni boda mua kenyo. Owacci ni, Tic eni obedo i dwe me aryo. Lawa abedo ki kokona ni an gitera, ento remo ka a i dwe. Man lapenya me acel. Dok bene ngat moni kenyo ma obino kany owacci ni, Tic eni obedo i dyekal. Ci jami ma kibedo ka kwinyone ladit obedo i potona kuca ku, iromo gama ka kenyo? Obedo i poto. Ma kiwacci ka ma giketo iye ka ma gikwinyo iye cel moni, en owacci ni obedo i te lucoro, lok ma ni kono obedo i poto onongo obedo pe. Ci Jami ma kikwinyo ma ineno ni bur mo abedo ki romme wa dog wa wa kono dyang obedo i poto obedo i dogga ka ma lucoro tye iye. En pe kilwongo ni dog gang, ngom. Ento obedo i dye poto. Obedo i ngom-mi. Ki i poto kece i gang. Ata Maria, Maria, eno ni nane an wa i pe kot. Ma eno ni poto ma migi. En pe kot, an wa i te mono kilwongo ni question ne idol. Nana wa eni pe kot. Atamo itye ka terowa ne ka kama bubalo wa cawa. Gin ma nano ma moko ni ka ngom-mi, wel ngom-mi. Kono poto kodi dikal-li, ento dong meno kore dok cito, en pe wabidonyo iye. An atamo ni abi overruling lapenyi ni eno. An an apenyo pien awinyo kany ba ma gitye i Ya, an awe abi overruling calo nga. Ibigamo pud nongo openyo lok ibigamo lok arem ma gin. Gam dong kong kit ma tye iye. Ento atamo ni omyero ka wacito i jami matitititino ma dok gin kom lok kikome wan ngeyo ka matir. I dyere kinongo wi dyegi aryo, then i dog yo kinongo wi dyegi aryo. Mono ma i dyekal kikome ka ma en woto iye ma cok i dog gate bino kwede wa i doggola ma mege ka ma en cito iye. But mukene kikwinyogi i poto ma en aye otelo wi dano ka ocimo ni i cawa mo wa o kunu ma giweko tel yo oter dano ka ma gin tye iye. En owoto ma Romeo oneno gin-ni, Romeo oneno gin ma kikwinyo ma ma gicano gin i wiye, ci dano weng bene ocimo nen calo en eni. En owaco ni, Aa, kunu pe wucito iye, eno-ni wi dyegi, eni tic pa dano bene. Wi dyang-ngi tye wa eni, ka ma onyuto iye ni tye te luyak mo kono lucoro-ni, ci kiyiko iye gin adek, kiyiko ki tenge kany, kiyiko ki tenge kany, gin moni kiyiko ki i nyime kany ma pe gicano iye matafali. En aye owaco wi dyang-ngi tye iye ma kunu wakwinyo igi en ocako tongone ka Romeo dong okwinyo otyeko i tenge ni kinongo wi dyegi aryo i nyime kany onongo wi dyel acel then i tenge kany aye kinongo wi dyang macol iye onongo dong kicako ki i caa-ni so gin obedo i dye poto ki i dye kal weng. Ngomi, ka i ngomi, atamo ka ngomi, ngomi, ngomi romo bedo dikal, ngomi romo bedo poto. An amito tero lok ma obedo ka ume. Yes, wumiya kare pien aling wa ka neno tito Ah, kit ka watimo ba, ci lok ka wacito ya kany ma abedo kany ci alingo mot wumiya kare ba Lamego alok. Maria, Lamego Maria, wan ba Watye ki lok acel, lok pa jo ma gin oloko kany-nyo wa iyero bene lawinyo pe iling pe igamo ba? Obedo ni in dong imito cako gamo ki peny, ke igam wa lok ka jo ma gin obedo alok i komi ni, Paka ni o yiko wi dyang ite i coro, paka ni yiko wi dyel, yin aye ma itelo yo ki joni weng, loko ngom pe iter wa iye, pe loko ngom pe aye okelo ayela i komi. Yin ikelo wa lok man ni yin iyiko cal pa dano ma luwer luwoti. Man gin ma wamito ni in itittiwa. Ka dong yaka ki dong i nge in dong ka ititowa lok pa joni ka iye ni lok pa joni kakare pe lok pa joni ka kakare ku dong imi peny pa boda ma in iorogi ni. Boda kigami lok ma wan wawinyo gin ma boda waco lokke en. In dong ka inge Maria obedo i bar ka lokki ki tenye ki cingi, wan in pe watye ka winyo lokki. Ka ilokki ka iloko ma rwatte ki lok ma lawor-ni, ci wabigeno ni inongo lokki atir. Wamito lok atir i gin ma katti maleng. Ka obedo caa-ni ka in dong ia malo, Cak tito lok ki lok pa jo ma gin obedo lok i komi-ni ki kore ki kore. Lok ki kore wek gukony. Atye ka neno cing pol ento kong wanyeri dong. Bene atamo ni kong wuwek kong dong en oloki. Maria oloki, omyero Maria ogam lok dano ma peya openyo peny. Ngati mo pe ogamo dog Maria. Maria Mi space ki Maria. Imi kare me dok i lok mo kati. Caden mua ki i cal. Maria openyo en, en aye gigamo ki peny pa Maria, wan wacibo leb pa cwiny. Ento kit awaco kong kong ko idok i ripot caden oa ma royo kakare pe obed calo wai lapeny me investigation ento ka idok i lok pa caden eni ka dong koni ka gwok lapeny mo tye ci kimiyo in ipenyo jo ma nongo itamo myero ipeny ento ka idok i lok ma lok. Mukene obedo ada. Adane obedo kwene obedo boda ma tinga ma miyo cene ma ka an agoyo cim calo amito cito gang bino gama. Ma aryo, eni eni awobe eni ma ineno ni gibedo lurem small ma kiwaci amiye alip acel gibino ka keko ita ma gimer. Ka ni laco eni ma ineno ocung eni ngat mo pe ma bingeyo mar kongone lukome. Ka dong omer dong bino ki woo kite mo keken. Ci ni ka nongo joni eni an angeyogi pe anenogi pe gibino ganga. Ento dyang ma gitye i gwoko iye tin-ni, an dyang ma kiyubo koma aye ocito gang keni. Dyang obedo macol ki matar ki dyegi ma an angeyo. I lok ada, pien an aworo tekwaro ba, oweko tin aye ni kiyubo koma. Oni lagam nen agam. Nen agam. Nen agam odoko caden ma giloko. Ada, awobi eni calo onen-ni, nino ma gitye yubo koma, Obedo ka miyo kony ma gitye yubo ot pa yamo-ni. Tye obedo nino ma gitye yubo koma. Ot-ti pe kiyubo tin. Ot-ti kiyubo pien jo-ni obino ka tyeko tic obedo dwe me 12 mwaka mukato. Ento Dyang aye kong myero wiye opo kwede. En aye ma megowa i bulo kok, bulo kok ada ma gibino ka yubo koma, ma kiketo kidi, ma kiketo ngo. Joni ma nongo bino ka yubo koma ni tye tic pa kancela ni ma nongo dong ma nongo myero gin otim, ento dong nene pe otimme pi lok anyim. Tic me yubo kome calo ajwaka. En okwero joni pien omyero bed kicet kiyubo kome, ci dong ngat muyubo kome obedo min jokke nene pe obedo layubi en muyubo kome. Ci lok adyang gire, kite an angeyo kwede i yo ma kumon. Ki dong bene ni latin awobi eni, ni an aoro en bot Janet Prisca, Janet Prisca lok mo kombeddi wabedo ki gurup mo pa luwer ma mon, wayeb mo, wangobe ki neno gin mo tye nyo mukene ni abigone cim apenyo. Ci jami mutimme eni, jamine dwong dok jamine lit. Pien ni, lit ira ni tye jami mogo ma obedo ka lokke kany ma wiya tye. Ma mukene ni, ma mukene ni, ma gitye i wacone kany wiya ocung. Dong aneno piny anena. Amiti kit lok ka wek ajwak doko kuna aneno cingi mono tye ka pe nongo tipo kwede mo myero. An amito apwony tutwal nyo ka onongo iye wek alok kit ma nyige lok anaka ni ci bene ikonya. Ladit Rwot ka ce tic Rwot madit ki ce tic mukene weng anongo pwony wer pol kare bot lec dul wer nyo omaro wun tutwal. Lubanga myero okonywu. An ma loko ni inya kibwom otwona Michael, an a wod pa Keyo. An kwo man me tipo me jok ocakke con gangwa. Jok i Acholi en gilwongo ni Lubanga. Ento mo obino ci oloko, gucako winyo ni jok Lubanga. Ento dok gilwongo ni Lubanga. Nongo tye i dog otwa. Ada, i kare ma to dong otimme i kom cwara, jok dong obino i koma. Kome myero obed pol ata! I mwaka alip aryo abedo calo lapoya nyo an acalo litino kany. Ada, kwara ca onongo baro gweno me ada. Dako i kare ma dong cok to wa pe dong oyub iye tic an dong acok to. Nino nino to dong ki i kwena. Adara ca onongo kare tek itingo wi neno bot Rwot ka i lega kwena weng pi tic ma tye atir dok ada. An amito awacci an eni alwongo nene bene an atye ka business an atiyo i kwar cakke mwaka 20. An bene kiketo gen meno i kom ningo me loyo wi ajwaki ki lok me yat kwar. Onongo ber akwero, ento anongo ni pe ber dong omyero akwer pien gen meno dano oketo i cwinye. Ento anongo twon tic matek adada wa kombeddi. Kijweyo an i buc abedo iye mwaka aryo i bal ma pe an abayo. Dano ma obedo kit en ma nongo bene cawa okene Pe nongo kiyubo koma maber, in bene pe ingeyo maber ento en nongo en tye ki jok acula. Aryo lwaki ducu maraco i acul kany mada kitwero koni gin ango ma ilwongo anena ladit Rwot waco ni oye lok ada? Tek lok ma kibiketo ki kal kwaro wang oyubowa ki ngo executive pa mega. An aduki i buc nyo akeco wek gin dong ngo gunong won kom ma megi. Pien tel jon eni tek ada, ki ngat ma pe jok ma itye ki jok ma winyo kec okelo nyime, dong ma itye ki jok maracce dong loyo gitye ka winyo jok loka, jok me pii, jok mogo an be pe angeyo gitye ka tic kwede i acul kany. Man to ot dok to gang, to kaka. Ma amito awacci wan acweyo watye marac. Na, watye marac wun rwodi myero ocung i komwa. Abedo kare malac cwinya opye opye pe anongo ngat mo kiyero. Amito ni arib kacel kedwu, walwongo jo ma tiyo tic me tekwaro weng, ket cik i komgi kit acon ma waketo ni waryengo wa dano. Ento man ming miyo nya mada mar latek ko gin ango weko nya ma kobedi woro be peke. Atye ka neno acwiny tye ka cito ka ma dong otyeno. Ladit Rwot ni ne lwonga abino pi woro ma megi. Onongo atye ki dic matek atika atika. Ci awaco myero abin Rwot ka olwongi myero in ibed ki woro. Amito awac kuman ni i doko en ma gidoko eni ma an awinyo lok jo weng-ngi. Lamera, an ma atye i atuda anongo aye ni itiyo. Me acel, min jok obedo anga ma oyubo komi? Mego Grace aye onyo gagi ma aryo ngute lit aye dong oloro jok ma oloro wa po ngute lit ma tye awac. En bene nyen mo water wan kede. En aye dong ilwongo ni min jok. Ka lok ma kit man tye, rwodi, nongo myero min jok obed tye kany. Lawa apenyo ni akel gi wa gin pi gin No, myero kikel. Pien kit ma en otiyo kwede, kit ma gubedo dano tye ka koko kwede, pe gimiyo kit ma myero gigony kwede. Ci en bikonyowa med ki cik ma dong wan aculo wangeyo. Meno tye i kin dok ma onongo aneno. Me aryo, onongo myero won man nyo min man kikome obed tye. Pien eni lok madit kadi ka onongo tek kineko ci jo-ni bino kany lek ngo? Ci lwii polic ki ngo giwaco ni kwo gire ki ngo nya romo neno kun nongo obedo ber man eni bene pud en oweko ja kene ja kene me lamiyo loko pyemi ca okene nongo pi tyen lok ki gin ma en nongo tye iye amito awac ni mere atir gin ango ni bal cake con i lobo ka dong oballe ye pe kitimo kica ka onongo ni kitiyo lok eni kon itamo kono pe bitwi kadi itye ka tamo ni ah tye ki tyen pa timo pa timo Caden en aye kor tiyo kwede, an atye ka jo me akwana winye pa weng. Obedo caden kato wa adek, me caden me adek keken, caden kobedo kato wa adek o, weng tye i kom yen ki loko lok ada. Ci amito awacci, ka igoyo cwinyi, kwar kica i yo mo wek ruri rino timi kica, inen solution, yo mene ma kiromo timone wek lugwinyo rino ki pe obed ki cwiny mere ni gwok ka ayokke, nongo Maria aye koro ngom cimo ginene. Tam keni keni nongo mot pien ka pe iloko obinya matek obicam madit mada. Jo amyero ma ci acwiny jok ma gitiyo an anaka yam pe aniang jok ma gitiyo tic niang wi jai ngom an atye ki jok ma pyera ki obedo wiya abic dok aloro kom atimo jami weng ma pe dok ingo jok bedo mamwol ingo In itye tic pa dano ya? Pe ibedo ka dak ki dano. Dak dok kom cal, an aniang wa yam con kare ma obedo ki ka atiyo tic mo. Tye dako pa omera mo. Omera ki dako, dako mo pa omera. Dako ki ngo ki yeb yeb ka nyeko. Ki ngo? Ci wac ki latin matidi aye dong ngo ya dong tugo dok yan ni. Ma dong lugo nge dok en obedo piny. Inongo lworo gam pa dako ki inongo yel. Ka kicako golo ki kel iye me yiko i ngom-mi, pien ngom, ka iyiko gin mo i ngom, ngin kom madit mada, wan weng a i ngom. So, gin ma in itimo-ni, ka itimo ni myero ibed lawer ma loyo luwer, ka itimo ni myero inong cente me cito neko ma kobedo eno, wan tye watye tic ada wape ki cente, an i ot lum bene tye mere ogwang, in itye tic ada, ento jo ma lubo bino tiyo tic ada adada wek gugedo, ngo, ngo. Ajugi me tic tye ma an gira wiya rac nyo ci wiya otwec pe eno ento ka adok pud ibedo rac an ma awacci i ngat man ti dok ki ki i gangi wu kaka wu pe in ibino ango ka tiyo jo kaka jo mukene wek owone ngat angeyo pe ci yam con gicero na wiya ol Uganda ci omiyo man an aloko ni ibidok cen iling. Icik manyen gin waraga pa geng ma nyuto ni in ada itye i jok acuda. Kit waraga pa LC wan ma botwu kunnu kit ma wamoko kwede con, in icoyo ni inong certificate nyo gin ango ni tek bal ma tye ni tak lugengu ni en myero ngo kemo gin. Man konyo lugengu ngeyo ni pe wa ki certificate ento itye ka layo ni acholi weng ma gitimo maber. Awacci wun dok awaco ki agwar ni, Amak lutic acwiny macalo wan-ni maber, wek pe gilac ni acwiny weng, pien Lubanga tye ki jo mukene, ento Lubanga pe ki jo mukene. Jo mukene tye ka konyo dano. Maria ee, awaco lok ada, pien angeyo lok ada ka tye, wek awacci, pe ba alworo gin mo keken. Tim ber dok cwiny ye lok wek kakany kacokke eni-ni ocob lok ma weng. An bene dong ma acito awinyi lok eni latimo man ci ginongo solution-ne. Ka kimiyo teko in ot in dong nongo kicuki in icako I'm in inongo solution-ne. Maber ni keto dot i cim keken pingo pe ogin. Meno lok ma nyuto ni in bene pe imari ki gang. Nen calo con pe kinyime ryemo ki gang. Pingo ka nyo ki mari no maber ni kono tye ma kono ngedo ma mari nyo ma mari nyo omero mo man in bedo keni lok madit kendo tye koro man en ni bal nyo pa tye ki in Maria te so an amito awac kuman lutino ni wakweyo tyen lok eni koni ya gika ne bal mo kitimo nining wek igam lok man i kom luwer eni ni latic mo ma gitimo piny pe opot ka ngat oyokke. Bade eni i Acholi kitimo nining? Aa, ki dong an apor lulega ma gitye ka eni ni wun bene wubiniko cing ki wabigo ribo cing, aa, ci gibineno ni ka gitimo gin mo ci dong gileng iye wek obed maber. An adego apokapoka me lega me yen wan Afrika, wan Catan, eni goba. Wan Afrika, wan bene dano, wan kileyo wan aleya iye ki lutuku, omiyo wan obedo ma waye macalo mon watye ka bedo. Ento pe kimito camo ka dong ni wan tekwaro wan dong obedo ngo? Catan kendo dong goba. Omiyo kit ma bedo pwony pwony ni nining pe wubal ki dano ti maber kit ma dano kwano kwede en ni en bene pire tek. Ento neno ni tekwaro weng catan eni dong goba. An atye latekwaro dok abidoo latekwaro. Omiyo kare ca kimaka wa i cwinya me doko gamente pi Uganda. Pien lok adok ada dok atye kwede, ci ada bene onen, ngwiny bene onen loko an pe labal. Ci omiyo an awaco kuman ni Maria ee itim loko nong yo me yule in pe bed ka tyero lok ni an kong ya an labal timo gin mene ogengo gengo. Me adok dong i kom caden moni ma obino odongo lok kany ka ni gitye lok ki cik, caden mo ma laco ma wiye onange-ni nyo wun pe wubedo ot Pien en aye latic weng, miyo weng, en dok tye ka wacci ngo, en ibange ca, meno myero odur. Dok ryek bene wa inge bene lakwena tutwal. Ci dong an amito awac ni, Ngat ma nongo an apenye kany ca moni en ngeyo. Adada en ni in pud ibino bot ajwaka moni inen ni iwaco gin mito itim kene nyo i kom lawer nyo in bene ingeyo iwaco ni angeyo gange. Ah, in bene in pud pud dong wumedo nanga ca ki abiro obedo kori dok in icako ngene ni ngeri rac mada in dong onongo irac. Pingo in pe onongo in igul lok ocon kong? Ah, lok eni wa dong man, an atero dok kuman wek ngo? Wan kany dong obed kuman. Ca myero awac ni lweny mogo tye ma wan dano watamo ni kong watim ci wek obed ki nying ni aye. Ento kono in ipido ki piny. Agiko lok ma dong ni Maria tye yab cwiny i dye bal me timme lweny pi meno gin ma myero otim ber wek okiko kanen. I tamma, koni obedo ber i tye nyo bal i cwiny col calo ngo lwor wang ma col onongo yo me yubone wek obed maleng. Ci i tamma anongo kong itye ki gin ma cwiny dong leng weng wageno weng Lubanga acel. Gin me acwiny en aye ngo? Ki dong luwer mukene bene pe tye olarre ci lawai gine keken mukene bene dok tye cili ci kine kenyo kene Acika cwele pe tur. An atamo ni cal pa luwer ni gin adi? Cal pa luwer ni myero kinong pyem. Ka dong ginongo ni ki lakom lawer acel acel gin tye ci ginong me timone. Ko ka ginongo ni acel-li romo, ci gitiyo pyem acel-li ki tung nongo pe gito nono giyubo ki nying dano. Ki dong romo, en romo aye kabila. Kit macalo kitiyo ki en-ni, en kabila dong opido obedo bal, latin matidi otimo gin ma pe ngeyo, kun ludito bilamo doggi wek gin mo marac dong pe otimme onone i kom lutino mo macalo luwer kacel ki lupwonye kacel ki politician. An tamma eno. Nyinge kara apar tye. Ento ka gwoki oduk, kit ma Rwot ogayi ni en ni giwaco kuman. Dong myero ibed ocung i kom jami mukati ki i bar, pe dong gin mukene mapat ma koni ngom kono area me medde. Amito ka agonyo lok pa babana kong, pien en tye baba i lok ayamo. Ci an amito gonyo lok ki lawa abedo kany, awaci abako doga bene, awaci ni ka cel enoni ka adan an aye ayiko ki luwer kok i koma kene me timo ne ki caden ci pe gibed ki lworo mo keken pien wa an bene abedo i ngom gin mo ki yung bota bene. Man lok ma omyero agony ki iwu. Lawa aloko ka maleng kany pien an lawa atiro koma, kit yamo obedo ka yela kede, kit giyuba kede ci Nongo pe lok ma atiro. aryo ka tekwaro me acuwa ni ngom ka in idongo ci in cal. Wek ityene, wek ityek kong madit. Pe itiro lok ni gin mo pe iye, gin mo tye iye. Med ki dongo. Ka dok wun dong wutye nguru wun Wabed ki meeting acel. Ci kong dong wawek opyelle kit ma tye ka Maria pyelle kwede. obedo tye i bar. Maria obedo ki miye bar. Pien dong lokke gudo kome nining? Ko wadi cwinywa. Cing cing i koma wa. Ko ko wek kong lokke cing odi. Ociyo loko nono. Ociyo nono ane pe kong wek kong wawiny. Wek kong Maria Wek kong obedo wan onongo loko ni wek. So, an kit aneno lok kede, lok kede gin mo tye ka mo ma mit. An ba ape ka niange ma mit ki kwed an ba aniang. Pien kadi jami-ni otimme kede ocung wiya, kadi gitera gang kuca bene, ma kitera gang kunnu, cwinya pe ogung, pien obe pe angeyo ngo ma tye kunnu. Kadi dong kitiyo kede ni pien kiyubo koma, kiyubba i gang kenyo-ni, myero dong kinen yo. An pe angeyo, ci an bene alego ni myero kit en owaco kede ni, Myero kinen ki kwed bene. Oloka gin gitumo kit kiwaco ni gitum kono ngo ni an bene amito aniang ka cwiny na tye kwene kit jami ni otime kwede. Ngat mo pe ma obiye loka. Lawor Bosmic owaco ka maleng ni an lu politician ocula, an luwer moni abedo ka tic kwedgi oweko ngo an adek lok. Ento lawor aloko loka weng ma akwero iye ni awaco ni ngat mo ma kono ocula peke. Ci lok tye ma ineno caden gitye i mine but gipe ka loko lok atir. Aya lok mukene ni ma gitye lok ne ni ca ma gin an atye i cell ma kimaka police obino onongo jami manyen ma an dok bene ape ba ci wa namba pa police tye ni omyero kigo kipeny ada. Jami ma kinongo manyen pien Jami ango? Kiwacce ni kinongo jami mukene calo celgi, kinongo jami mukene ma wa bosmic pe obedo tye. En aye oweko kigonyo an woko. In aye igoyo cim ki laticci. An pe agoyo en kome keken. An pe abiye cing mo pud dong. Pud pe abiye cing mo. An atye loko ngo ma an atimo. Eni pe kor eno we tye jami mukene wa oniango ya. Ojone tye jami mukene kiniango ya. Jami mapol kiniango dong ya. Miyo pe dong ni kono ka ngat mo gin read megi ni ko ko kong. Gin ma tye ni ma kombe wa tye abalo kare. Gin ma amito penyo Maria keken ka gipenyo ladit Reverend me lok. Pe dong ngat mukene obiloko. Pien ngat mukene pe dok obimedo gin mo manyen mapat ki jami ma otimme. Iwinyo? En amito penyo Maria, in itye ajwaka be? Pe kumeno? In iwaco calli bene kiketo ki kenyo. Pingo? An dong amito penyi, kit ma in ingeyo kwede lok lok me tekwaro ma in itye kwede, kong wawac kwede ma acholi ma in itye kwede, in ibed ki tim ngo me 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 lwoko gini eni? En aye gin ma amito niang ki boti. An gire pe angeyo ngo ma myero atim. Pien eni wun aye dong wuneno, pien ni an ki bota watini eni, an awacci ni, ka ineno maber statement ma obedo kany ki lawor mo ma giloko, jo mukene ki tiyo tic i dwe me aryo, pud eni wacito wanongo remo manyen. Ineno? Med piny me aryo tye kuman, Maria ka dong komiti giwaco ni gitim tic ma myero gitim, tic me tekwaro. In ibilamo dog i nyim dano ada ma ada ma imako wi dyang, kor wi dyel, kor wi kor wi romo, kor ngo. In ibimako wi romo eni ilamo dogi ni ada ni mono an amito loko lok ada eni ni an pe atimo gin mo kono gin ango. Ibitimo kumeno? Abilamo, pien ngat mo ma alamo oto i kome kadi giloko kwede kany-nyi, amito kelo to peke. Pien ba wek awocci kong i Acholi ka in imako wi lee ilam ma kwede ce in nongo itimo gin mo pe bedo ber pien myero atit ka maleng pien wan watye ki lokke mo me acel. Me aryo amito penyi i testo ka wun wutimo kit tic eni itimo gin ango? An pe angeyo weko lawu awacciwu ni gimito gilwong ngat moni kun obedo calo lawi odi obedo tye. An Pien calo loka en megi wa Neno gin marac ladit ladit rwot wek ango joni gin marac dok pe wun wuwer Ka wuneno wan, wek wunenne kekenwu anga ma wun wukelo lok i tyeni. Ka wan wajukowu ni wun wuwiny gin ango ma waloko, dok gin ma wan dong wan dong omyero ka calo mere an dong akwano akwana kany, pe wutim ber, wuwiny gin ango ma wan waloko. Ladit wan obiling, wabiwinyo lok weng. Kadi dong boi liten titen. Wabiwinyo. Ento wan wabedo surprise ni ngat a pe ngeyo wa cik, cik tye teco lawu Cik acel. Wan olingo. Wan olingo. Ma nen calo dok pyem tye iye. Ki man ko, in iwaco ni remo ni otimo wa i dwe me aryo. Ci man dok en aye wun dong wutye ka pute wumaco ni wutwongo remo dyang manyen. Iwaco ki man wek an ka apenyi, in mo twon macol-li, In iyiko wiye ki ngo? Ite ite icwaro? Coro twon macol-li ma gitero ma an aneno ki ngo obedo ma giyubo an, ci bene pe giyiko ngo. Wiye pe iyiko ngo? Alego tutwal ni kadi wiye dong myero tongo wiwu winy, pe en ka eni an amito lok ma konya iye wek koni an bene ange kit ma aloka. Me aryo, wi tyel ko. Dyegi obedo tye gang ba tye dyel moni ma nongo tye ma kome nongo lit ma gikelogi obedo dyel dyel moni dyel dyel mo ma ayiko ngo pe obedo dyel moni ma wacamo ma an giwa pe acamo ringo ni en aye ma wacamo ma nongo dyel nongo oto pien gibino gitucu gitucu dyegi cani ci en onongo oto. Wun ba, wun ba, wun ko wuwiny gin a an abiloko itwu macecek. Di enna wun wuneno wan wa lawor wabedo kany cen wadwogo-ni, en wanongo ni lokwu-ni pire tek adada ma mitte ni omyero kiwiny dok kityek woko. En awano tye kany-nyi, pe watye kany pi cwako Maria ka wanongo ni otimo gin marac. Dok bene pe watye kany pi cwako wun ka wanongo ni wun wuloko lok goba. Wun kong myero wuye ni itwa tye macalo jo madongo ma waromo yeko i lok. Wan wutye ka yeko i lok eni kore ki kore. Ma pe mitte ni myero cwiny ngati mo bene myero oryange. Ci kong wami woro kong pe obed ka gamo lok adada pien ka nongo mito neko Maria pingo dok okelo kany? Ka dong mito woo pingo pe owoo lacing maca? Kong mi kare, lok tye ka bino maber. Koni gwok pe konyo wun ento mito balo ne. An alego ni wutim ber. Now, an amito penyo Maria. Maria, walawor gitye ka tito lok i komi. Ma lok egi-ni nyuto bal mapol madongo ma lubbe ki tekwaro. Kombeddi-ni ominwa okuna openyo peny, omiyo tam, ma tam-mi eni-ni nyuto ni myero kitim tic Acholi wek ogony gin ma lworo pa dano tye iye-ni. An amito penyo in, in itye ki yeyo iye nyo itye ki kwer ni pe kitim tic Acholi ma en waco-ni? In ka itim. En otito pi dyel ma myero giti kwede me tumo tum ki romo ma myero giti kwede. Pi lok keto cal pa dano i cwak dyel, i nge gweno, tongo bur, yiko gin oko iye, ki timo tim ma nen calo tim ma. Cella wek obed iye. Myero gitim, pien an bene pe angeyo ngo ma obitimme i koma. Aye lok latin Rwot ni dong lok kom bedo piny Amito ni dano aryo keken gulok. Ka ingeye bene oreba. Ka ingeye dong wadwoko lok ko malo kany. An atamo ni kidwongo nya ni owek ecit okay wiye. An pe abiloko madwong gin okelowa wan omiti go aryo i kom lwakwa. An alareo ento bene kare ma Yecu obino en pe ebino ka ruco te kwaro maber. Te kwaro ma Maria eni obino i Yecu obedo ka kwerone ni pien remo pe kinwoyo kiryo. Maria pe pe okwer gin ma otimme. Wan Luicrael, kanica-ni enoni wan olego iye. Ma bene kare ma en odonyo owek kenyo, kibedo ka cam opego. Ci wan wacci Lubanga ma malo ni kong dong wan oneno ka ce tye goro ada. Omiyo tin dong tye mukene kati-ni ma nyuto Lubanga obedo ka neno ni bal tye. Maria pe ikwer gin mutimme. Maria obedo ka wot tyen tyen kit ma mego waco kwede ni, Tek tung dwe in ineno alokaloka tye, remo wang oo, remo wang oo, tung dwe weng ma tye ka cito gange. Polle en bene mar tye neno ni pyem ki Lubanga, polle mar tye ni ceng cabit, ci wan bene wacung iye. I yo ngeye ocako otero lok bot jirani mo ni wan watye ka yelle tero lok wa i polic pien yelle weng ma en tito ki lucor ni pe ocako tic kwede i tim lwak kare ma en donyo adonya i gang kunu obedo ka iko jami macol col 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 iye. Ma wato gine ni pi onongo oter i police i odi lok eni pe watyeko dong ci tyeke kunu. Meno gin ma obedo timme ki mege ma gubino nyen en gubedo ka nywene ki korgi nono ni bata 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 wan bene wadonyo i mac waonyo mac i komgi waonyo mac i komgi piny cwiny ci gin ma otime Maria pe pe omwote wan wawinyo malit ka ce dok tye ka pyem apyema tye ka cayo ludite. Tye ka cayo omegine ma gucako julo en wa i ajakkine nyo wa i cawa-ni. Ape ki lok madwong, dwonge pud mit. I ada, lokke onongo tye tic mo me mung ma Maria onongo tye ka timone gang kunu. Wupwo wunu Lubanga ni i gangwa i lukomi kuca, oluto onongo an oneno ni cal calla moni tye ma myero odok i kom tim ma omegina cagi. Ka atye gang, ja in ene aye omino tim, in omino naka yam mini kong pe oto gipenya pe. In cal otim, in cal otim. Oweko i kare ma omera olenge oneno cal ki tim, gutok ma yeyo man otim ki cal me makwar omyero obedo abita ni by then pud lokke pi pol pore tye matek i cwiny yeyo. Guneno wai calle ka pe dong in ba ti otim. Wek an aring acit aneno calle. Ka aloko goba gin me gitye kany guneno. Be gibingono ni in pe ineno calle. A oo mema jengo pikipikina cito kwanyo calle ca oneno ne. Ada ka calla tye i kin joni eni ci ma dong adugo an aye acako miyo ripot omegina ni awaco wubed mot an gino mo ma Maria otimo i kom an peke. Cal ma wun wutye ka waco ne ni eni cal labocmegi pien ka wuneno bocmegi ki an omegina Bot mege nongo doge orung calo tye ka kuto pirini. Doge bene tye. Doge bene tye. An aparo ni tye. Ci ongeyo angeya ni cal-li cal otim. Ka ongeyo wek wacineno ci wacito waneno cal-li wanongo ni cal-li gire cal otim. Gin dok gitye ka paro pire, paro kit ma jwi gineno wanongo ki Maria ni, Bode ma dong Maria maro ka tin calle gitye yiko ne ngo? Myero gipo wiya, guwaco lok ki bot an. Ka aloko goba, gin eno i kom gitye. Ka dong an aye acako kato kwedgi ka namo ka ma wanamo iye, awaco aa mono calla ku, wubed wunu mot. Weko lokke eni oo tin wa kany. Obedo en pi oyang dyang mukelo ripot bot an. Ento wek abed ki kero mo me kubbe ni Amako cim ka ago ki bot mego apeny ka atye ki ngec i calle ki pi yubo me onyo ago cim ki bot ngat moni apeny peke kero lena bedo pe kwede. Weko lok oo kicako tero lokwa bot lutela ma lubbe kit kwo ma jo mucamo ringo pa Maria ni ki jo muyango dyang pa Maria gikwo kwede ki i kin gang kuca. In ineno anena physically peko tye ata. Onyo peko tye bot ngat ni. I kin gi ne eni, macalo omera olenge tye ka waco ne dong kumbe cani tyen ki tyen ni en nindo apar wiye abic me dwe me angwen nino ma ebito kwede wek dok nongo eto kwede. Nge yango dyang ki tingo romo nio weng, romo ni weng kitero i gange. Kono dyang, kono dyel, kono ngo, kono gweno, kono ngo, kono ngo, kono ngo, kono ngo, kono ngo, kono ngo, weng obedo i gange. En waco ni, A, i ninde 15 me dwe me angwen, dok en olenge ni gito. Wek wan dong ocako bedo ki lworo awaco ki kome, dano ma jwi pe loko lok eni, nyo dano ma pe waco ki jami ma kuman, tye ka waco jami ma kuman pi gin ango? Ocako nywako tam i kinwa i kin gang dok otinge opor bot kancila. Macalo laloc ma tye i kinwa jiraniwa, lwak me i kin gang i lukome bot Akuja dong gutiyo ki kero pa kancila me kwango dwanwa ocito anyim bot luwer-ni wek olokke tye kuman. Wan pe tye gin mo ma wan omung ki gang kuca i kom Maria. Acam.